Whatalo whatu i le paia o Samoa i lau whasausaunga i le nei tu la fiafi. Whaftai le lofa malanga leo le atua o moli mailo tō soifua ma le tātou wola i le nei a fiafi paia o le sapati o le li. Tali tonu sa tātou whale uma i malu malu, ia e meise lava o tōu si o tātou o tunu pele o Samoa, sa o tōu tāpua i ai ma whafonga fo i le folfolainga o le fionga le li ia malona launga ina. E se mai ai ia i mātou i nei i Australia, o lo malosi ai le whaamai, ma o le mwhaina mātou whali i malu malu, o le tūlanga o le COVID. Peitai, whawhitai i le atua, i lo tō soifua ma le tātou ola. Mātou te whatalo whātu i le paia le au whaingaluenga le atua, so se whata whaitaulanga, ia mai lava i o nao se i o ifo i o na iu, o lo tala whauto i tawhai fio le ralolangi, a walo tō walawina, e tala i te tala lei o le malo le atua. Whatalo whātu i au sinsino le atunu, i ta mamatina, lo o tali mau mai i Maota malawa, lo lato tu i mai li mulipanga, ia ma tāpua i mai, ia ma whaanono manu i le atua, i tāpua i ai whaiva o Samoa, ia ma le atunu ua wao. Ia whapewhona mātou whatalo whātu i o mātou ainga, wō mai masani, i so o se meo le ralolangi o lo o tōu awhio, pāpā ao, mananofu ai. Ia, whatalo whatu fo i pāanga masani o le Nipol Kalama. I whea lava o le ralolangi o lo o tō iai, i whatalo whatu i Amerika, i California, i le fionga i a Masu, i a Taulasi, i Siosi, ia whapea fo i le mafuta mai o le whaletua i a Roma Isaako i ngā i California. Ia whapea fo na mātou whatalo whatu i nei Australia, i le tapo i ngā lau fionga, i le tamāle matanga luenga, i lau fionga pātele makusi, i lau tapo i ngā i whapea fo i lau whaina taulanga i le nei a sapa ia o le atua, i le lau ngaina o le fionga le li. Ia, e mātou te whatalo whatu fo i Samoa, ia mātou paanga i Samoa, i le fionga i le lipule, le kōwhamo, i le fionga atanoa, ia marwhatua. Ia le whonga le tātou Titi Cell, le company, i lona whaalau loina o ana uloa, ia meisi mea SS, ia whamanuianga i lau whatalenga multalo, ia whapea me le tausi. Ia whapea fo i lato umalava, o whafonga mai, ia mai mo mai le nei tū la fiafi. O lea ua wawai atu o 5 minute te ai wha i nei Australia, ia mai o te manatu, ia o lea o le a tā atu le peselia, mori atu ai alo whaanga, Maota o Samoa Viiga o le tua i Pitwell i sini Australia nei, ia te autou umalawa, le liu mai, ia whaau le tātou proklama, o le pesele nei.
langina ma pese ina mai, ele au pese katoliko I false lauta. Ia o lo awa lo tautuaina lo fitafa a fonfonga mai, ma le sisila mai, I le nei tu la fiafi o le sa, o le tatou insinia, o le tofa ia malo, o le malama mai ko saia, ia fa pefo I malona tausi. Ia o leisi sui o le tatou laulau nei, tolu o tuai mātou lunga nei, o le tausala ia ilinga noa sawa inaya, sunga I le aiona ua le Malietoa. Ia o tawhatafa lea ua mātou luatu le nei o fiafi, ia ma le fionga ia to le foa le tapa au whaasina, o ia fo I leo le lipule o le nei ala leo, o le Maota o Samoa Viiga o le ATUA, ia fo I leo o le presidente o le Kalesia Katoliko I Ruti Hill, I St. Aiden, o le autus tusi fo I o le matanga luenga. Talofa I leo fionga to le foa, ma lor so I fo malangi ma I le nei fo I a fiafi o le tatu o sa. Ia te whataro whatu fo I le suafa mamalo Iesu Kiriso, whahau leo le Kalesia Keisiano le laulangi a tofu ti alo le nganga maurunga me lenga whaftai ia ro maurunga pe lenga le ima lenga le alofa le atua ia tatou umalawa. Mani. Ma fwoi nau atu fo ia saunu atu fwoi lau whionga I le pa ia lasi lasi o le mamalu le au whaafonga Maota Viiga I ona tupu mono e mono whetu whaitawina mo tolo whaitawina mo whetu whao tali tonu lau futi alo o le maurunga o le o Samoa lo tatou mafuta pia I astonai mese lava le aspa I aso sa ia le fowa angina le ea piona e saunoa I ulava ina limwhaina tatou whaatasi sauninga alotu piona masani tupu mai o le atunu le latou le whaavai I le tua Samoa latou tapua I whea la primero le Samoa tutusa lava ma le Israelu o le nuu o le tua sisi anu whamalama ma su e whalsa te lotu ai ia pangalea e se poi fufuanga mamao le tua ia I tatou pesi lava le whaimena totofi o le tua lo whapena na whaafonga mai e le ai se whaife au e le o finale o whale tonu le aso nei ia o lunga o pena ta whailangi ta whaife au e batu le upo le tua o le paina lotu mei no tu la fono whalmalo ia o pupu inga lava ia o tu la fono ia le tua na mai pui lana whanau le ia sao ngā tātou tumtumu le whansa ai tātou mai maa liuna tātou mātua tausi ia na nganga na whaftai le tua mo tātou whalainga whaftai fo ai at foi suro tino e lau whionga da rosina lo whionga te teifono le pulehanga maa losi le kākoriko I paramate lalo le whamanunga le whionga ia pākere maa kusi hei os meni tono nei pulehanga nei I manatu maa lola pa soifua malangi manui e lau whionga Ma lo foi soifua to le foa, e o le foi wa sauno I tulanga ia tatou te avale Viiga me le whaftai I le tua, I lona alofa o tatou ria mai manuia. Fantasi ma Samoa uma lo mai mo mai. I le tatou polkalama I le nei afiafi. Ia meisa masalolo nau hale le tatou mai mo mai. Ia wa o se taimi o mulmuli msalpe to suli milu te pea. Ia mo fo le tatou whelo inga ma le saavea ma pandemia fo ia tau sanga tele. I le sunga ia Tuilaepa. Ia e whaawau le tatou proklama pe iono. Leo tatou masani ia fiafi o sa. Ia e le leifo ilea. Se I su ma fio mai le fionga le li tai tai. Se I whaamalamlama fo I whapulpula nisi o mata upu o fetoso ai solo whapatolo fo I finangalo to whamale uta le tunu. Ia me sa tātou lei whafo. Ia e le leila le sau le tai tai. Se e o mai fo ila na tō whai non sila fia. O a o ia o lewa na tono le pāle mele ma sa tai tai fo ila tunu. E wha matala mai pe o le hali tūlanga o le mea ma le mea. Ia pe o le anganga le nā. O le ai tāta tari ai le. Ia, no te manatu si teimi e ko maloa ia le whionga ia atanoa. Ia, tātou angai lo le to ina. Le nganga maurunga ia, tātou whina le mole tātou au whanangolongo, mana tātou au mai moa. Ia, tātou tanoa fo ima tātou whamasani, ia lewa tātou masani, le whiwa mole mawina, ia tele fo ia sunga I whawhengainga. Lo whapenao tātou mafuta me lunga nei pokalame. Ia finale o le nei fo ia le sunga ia ni u na te malamlama u malava I sunga I whawhengainga ia me se fui tolo tole atunu ia e pengale ia na ta ua tapo kalame ia u pawa io
pa o le sunga fa fenga inga le na finale so tai me foi mon me foi le fa malo me fa tai tato pokalame ia le sunga ia reven visita ia fela vai a mosa ia sunga le fa fenga inga le karesia le fa tonga le tua po le Assembly of God le mo fa tua ia vai le nganga mo lunga le sanuanga fa tai atu na o fionga da usina ia fa ia foi to le foa fa tai mo le fefe tautala tala tu lava i le besao le mato te fa no longo ama fa le fua ia te no mene tu me tono le tunu ia mania fo i le fa malo si au le sunga fa fenga ia di sita finale mai na le tato proclame ia fa pena fo ia no fa malo si au e fo i lo fio wal mene e le tele lava o le li o le lank ia e li va pia fu i le ia au kau ke viso le fo ia au kau o ke viso le na vetem mania le afina le na fila tat pokalame ia sa ko mengi mai matala mai to fa le sunga ia afa lino te le po o fele tatala mai to fa le po New Zealand po ni Australia po America po Samoa fa mai fa tai to le fo ma futiado to fa le fo tala fa tai to le fo futiado le lua va se lua o te fa tai atu fo ia Dr. Fualo mo pokalame ma tango fi o te le mea fōu o tātou whalongo ai, o te tupu mai. O loko vai vainga to le fōa tātou te toe te paitua. I le pae inga o tu ina atu, o tu anai atu. E masani lava o na whaapela au li iso sana saunuanga e whai i tu tonu o le palimene. Po sana live fo e whai. Pe whaatara noa fo i le TV e whakasa. E masania o na whaapea mai one man party. La ulea va ai atu i le tulanga lea wo i ai le ngase ngasio so tātou atunu. Lea wa toe whaafo i lava le tala ala uli ia te ia. E o lava ia fia me ma le sui palemia ma minista uma o le whainga maro fō. Ua to atasi lava le tangata lea e whaia uma tonu ma pokalame o le maro fō. O le mea le nā o te ofo ai ma o mawhau i taimi uma e amataina mai ai o le maro fō lea. O la auli lava na mua i le whaingoina o le pāti o le fast. Ona pipi i atu lea i ai o olo ma Wayne ai whelafo ai solo i ai i a fia me mana tala e whai to tonu o le palimene i taimi o fontanga al palimene. O le ana tonu lea fo i le nā e le popole i lava la auli i se isi lava tangata o lana pāti. E o lava i a fia me leanga o ia sa ia tō fia ina fia me e whai mataitai o le pāti. O le winga le nā o la utala sa o whai atu mua. One man party. O le a, tele lava le afianga o le ai le mālofo. Awa po o le a le mea e mana o ai le minsta po se whaipule, po o se sui pale mia, po o le pale mia fo i a fia me. O ti tali tonu a le o kei mai lauli, e le mawhai lava o na whai se mea. Ua tau mi ai langona ma mafau whaunga o sui o whai pula malo fau. O le whetenga inga le nā ua o i ai si o tātou atunu. A wā a whai atu lava lauli e oso, ua oso. A whai atu fo i lauli e nofo fo. Ai le ngata i lea, o le tele o mea fau, o le a tātou whitai ai. Ma o au lava ia na o lava ai afi mōli. Na o ia lava a i le afi mōli lea na ia liu pusa esa. Oi sori. Na o ia lava i le afi mōli lea na liu pusa esa. Na o ia lava na i le afi mōli lea na liu pusa esa. O te mana tua fo i loto upu tala sio grandma a o soifua. E mahasani lava ona o whalongo i lana tala lea. So se tangata lava e leo malu ma whaole ole ona fōringa. Whaole ole ona fōringa. E leo se tangata le lei. Ona ofisili lea i lo grandmother. Ai sea. A o lea fo i songa. Whaamananga. No whaapea mai lea o sio grandma. A whai sou to o lua. Ai wa ai atu i ai e malulo na leo maswiti. E le o se whawhine le lei. Ai a whaiso tō lua o se whawhine e le whewhe tautala. Sa o lava i atu e. I o waiwainga mau whare tongu o le whawhine a lofa moni le nā. Awa e le manao e te tawalea. Pe ulangia oe e tangata.
puni ya po fo o le ata le na ua ova ai atu iai sa malu le leo lauli i le amatanga mai o lana pati ma faa ole le atunu ina tō atu le pule lea la ua tūlai mai lana pati ua leo toi papole lava lauli i so o se tangata ai o lau tua lalo i le tātou pokalame ai mese lau susunga takta afualo tātou ngā lue i le la au manu o mata. Pe wha sao foi le ua mea manu o vevela whaftai tele lava to le fua mawhitialo ai mese fua mai ta mau ainga lau o fionga takta afualo manu ia tele le pokalame. O le mena le sau noa i le sunga ia afa o iro o tau mai i le to tele o tātou le tātou talanoa. I se umma ia e le pufina le whaifale ali o manu nei sa bao se o lupe sa bao se leo fui whaatasi o tātou e se amea tātou taltonu mai a leo tātou whaatasi me si kako kalangoa ia le lau kakala me longo winga e le suirea e whina le sa ba ai pe iai me ia sa whairoka umma ia lea naua ko ni sao mai lava longa whina ngalo i luma kako pokalame i ngo whakakangoa le whiunga ia Dr. Fualo ia o iro mai sao ia nung karkongo ia le whawhanga le manu le atunu o le whina ngalo le awhawa mai wa ese le mea wa tupu ai le whia pāloka ai pi whaanga inga i le sunga ia laudi i longa leo vinga ia le ala opo i vinga le piste pa vinga le ala mo mole mei upor kenge ia oe ia ulongo vinga e lo se kenge le ai a sau le kenge vinga e nai ke se e de se me le fai o me ka mo fai me le longo vinga o finga lenga o me le okupunge o mua ese me me lenga sa wa pāloka la se finga lo fianga le lo si moli ala nga whawhatai a afa i lona whina ngalo nea e māngai ala whina ngalo ia pei o ke whalonga ku li o lea au mai le nganga le le o isi au waenga pei ale fifia i se mea ia pe a mai fol mea ia ngkau o le ngkau o ima mai a kau ia mai programa an māngai a ke le whina ngalo afa e whakupu mangaku i o lea fo i mea o le whapefo le i ala uli i e whapefo. Sa whapefo i la le kako ka i a Tuilaepa yaso i. A ku me le mano e malosi longa leo. E whawasa ngā? Ia, o le mea fo i la ngā lai ngā whapei i ala uli. E one man party. O le vainga ngā i le ka inga. I le ka inga i fo ia. Ale kako Tuilaepa ia le foi la o ia me ngo le kai ia e kaunga malosi longa leo ma fai uma mea e manga kua ia fa kau mole le leo ke kai ale mele sa waile ko falea ile esio fa makalanga ele e fai al fai na paloka le nice mai duma ale o mo fai na paloka wale ke ala vesemea peo le ka o mai i de ko mengia mlanga fa so mai o le mele waka mai ia ko ngolauri o liu pusa isa o liu wafi le afi o liu pusa isa le fa kusanga nga le fa kusa mai le nga le ka mingi ese mangi o folinga e le paloka ale o mal paloka o ese ne o kupu mai o le ko ke o le ko ke le nga ko mingi da ia e mai o do ke vai aku peo oi o la fala la ia o te loa ia o la se fuafanga no whianga le ka ko le liu lo mangu le wa ia i lunga na la ka ia Tuilaepa ia wa musalo kele on ku kongia fo le ngai aso ia fio mo se malo longa ia langa le fa vango malkan ia ngal ka por kalam ai le ka holo ngal ka por kalam o ko inga fo ile fa me sal ile fa me sal sa fa ilava alo ia o la kuskus nga note ia salo o la ka fa filo i do ia le lek la ka po ya ko sa mo ro fio le sin ia malanga fa lo lava e fa ia o masui o le programa le Maota o Samoa Viiga o le ATUA i pit wheel i sini Australia nei e fa talofa alo ia tuai i lau sunga Tuilaepa o vai atu o malai mai ia lau fa solo i le nei a fiafi o le sapa i o le ATUA ia ai fa fatai tele amo le taimi ua fa no mai fa wa le tatu por kalama nei o no o ia ma fasili ia fi fasili atu ai
inisi o mata upu e fia mana mana mai I mātou I fafo nei ina ia mai se saunanga wa oe tele lo silifia wa lo fo na ta ia le tunu ia le fo wa tula I mai le tua ngai ia le la tatua ngai al malo la o tula I mai tali bai fa ba blam si ia malam la mai ia ai fatalo fatu malo so I fo malangi mai lo fionga tata ia tatou te tau fai fatalo flava le mlipo ile au sia mai o le neia sapati Tai. mani o le tātou uri. Ia, o mwhai ai o na tātou au ai po I tātou inga o le sā. Ia au te langona tu se le atu si whaitau. Na ku whanonglongo I ai ma tu si whaitau po nei o wai e whapena le ulanga leo te iala. Adi. O e tasi atu si whaitau la langi atoa. O le aso le nei o le karesia lea e te lua awai. Boina. Kolo matua atu si e whaitau. Leo O tu si te... le whaitau. I. E le tae au le nei. O le whaitioin e lau paraseia. O Yesu. Pe aisa ua le whawhano ai o la tu mima a me tau sam. O le tula whono lea a Israel. Muli umaya le au tau laka. Le lana tani e Yesu. O kou le au fia an yo kong. Pa fia me o tona. I. O tau le usta ia polo inga ale atua. O tau usta ia tau polo inga na lofa o ko mawhai. O mauma. Leo muat. bawa Ia, walua mangkua. Leo te... Pan I. i. Talai lola o tatoli. O mea luatu I whafo I tono, tangata e mama. I. E sau mai tonu o palpala. I. Ana o whilongia I le loto e le anga. I. Ia, e mantuala. O teimi lea, uono se lau sul tolu le awha I o tu la fono. I. O wha fefete I aere se furu tu la fono le tu. Teimi lea na tali e su, uono se lau sul tolu I la awha I o tu la fono. I. O lea ua whata oto e la uostau langa e wha longo mai ai tangata Israel. I. O le tu la fono la. O le whawhanga o lima, me tonu ala lea na langa. I. O le amoel mai whawhanga o lima, mai le tu o le soifua malolo ina le le. I. A ua lea o stu la fono whale anganga e mokua sala le isala elu na tsoria. I. O le stu la fono whapopo I e don se lau sutolu bea. O le tu la fono o le murumuru o vai. I. O le apu whano murumuru patoa e anga I tuele tonu al whak. O le stu la fono e sana ona e anu vale. I. Ona e anu vale. Ua e whaila ngā luenga al whasu usua lau lele. Ua o nuia. Iei teimi kua mango ia le lele. I. Tu la fono whatovana a leo whaafefete ai e le au Israel. Ia tu la fono se furu le tua. Uono se lau su tolu. I le teimi tonu lea na whai ai le Sanuanga le su. le fisili lea. Ia Isu. Ia nanga ilo lea le launga. A te whiau. I nei tu la fono se furu. Ai kasia lontononga. O le tu la fono le alo. I. Le se kimo le alofa. Ai fatino le alofa. Kilo vai aku sa mai le alofa. I. Ai fatino ia unga le alofa. I.
oi nai whamasino oi. Ia, ole wau le nā, ole sapati le nā. Mare whi au na te liwa i tolu, ole tulanga le nā, tolu a mea o tu i mai ele tua ia i tātou peto tasi. E kui mai e le whaitawina lan tuspa ia. Mai whaawinga ina, e ana au na ua whaawina. Melonga lua. Le tu i mai e pia le tua, wha manatu mai ai tātou. That God exists. E iai le tua. Ale langa mumuala le, ole ko anga alu loko le sam whaalongo. Ia whionga le tua, ole whaawinga mai, e whaiwhi au whaawina. Ole vanga lua. Ole pāl whaititi. E mowi. Ona mana tua ile le tangata. E le pāwinga ese le mapoi mene. O le tua. O lo fio le tua. Ma le vanga lo nton. O whala vilave tupu ia te oe. E ona fia ai sesi o lo ainga ma wai o e te bebea e ma le mautonu. Ma le whanoa noa. Onga whakai mga kualo leo le tua. Ai milenga o soai le tsunami Samoa nei. E ka iaru masinga ako ka mai pes fale loku TV sale masangi. Me fa manatu na ya tatou. Ai aolo ina olo le tangata. O mautu me yola. Ona ngalo lole ole. Ai le se au na mai tono tus oia. E foi na Sailele. E sili atu ona whaingatale. Le mau oa e o fiat e sawatu le lang. Nei lo le kamela. E maudu le pū o le nila. A ngā whola ma fua pe whenga maudu le. Kamela ke le. Nge yaka mai pū o le nila e tu iai filo. O le whatetenga nā le li. E tau mai e tangata, le anano lu tau e whiangai ma tangata. On whatua ma whaile no fiatu i le laki. E le whapela, e le anga tangata maulo. Tangata maulo, e lana maulo, na laina te whao ngāle, leile tā leni na wati e le tua. Moi le lei. Te foi ona, te whamanino mai le ri. I ka lengi foi e, le ngāwe le kokot, i males, lua eles, kasiles. Ai o ina toe wala watu i albatai. E sau o sfurules, vales, a kasiles i walukangu e le whaangalan tale. Al mafuangalan na, e afo i tango li mailes tangata. Ai le tango li mailes tangata, lai whaangalan me alo whale tua. Al finangalo la lele, tangata le tele ana oloa na mai le tua. Ia whaangalan li. Ia whaangalan i le tūlanga e whaatino i le alofa. So son yatu. Isi tangata, ia maise. O le mawai ngā dua ngā to tele. Le o lai to tele. Alona wenga, o tangata lai whaangale le antale. O se tangata wa ave e le tua whamula. Ai a le whaangale le lola. Wa e me tupu isi tata mau o loa. Wa kiri ai ngā pia o malele ai se marima mau. E te la o kamela la le whainga tate le tangata lana. Ono o le la. E si le whainga o fia le maudo o kamela le kamai pua ngai o ngila. E tui en filo.
Ya, la la sange kau ko boka ko. Ia mai se paki mo Yesu e le ko le. Fa longo li ko le fo i le sauanga al kai. O mo ko halo loko al ke lo sia al kai. Ia o longo winga anga fa pela e le halu le kule le la ka ko ki ma le o ka kala nga luenga le walu fa o nga le ka lengi le la ka mai mai le di e le ka ko moli ma winga i ke le o me maka ngo fisi o ka ko ku ia ma le kulanga o si ki e le tunu ai aku mai fo de kula fa le nga masalo anga a fio fo i o la ka ai la manga se dai e alu dengan venga le tua ai pe kai ani o kofi mele tua sa kai ya le la ai anga alu fo ke masalo lo ka ko proclame ya le ali ko le fo ele le ianga fa solo mai ka ka fasili i ka ina ngale masalo e fo mission ko ngia ya la ngale o sa mo ia fenga fo ai ka kaunga kali po kala me fenga kwa sa wanga fenga kwa ela fa sol pulu ela fa sol pulu ya ya futalo au la papa eu conheci a papa ya lela o la uku a fa pa ele lelo o nga maulunga ya le vo de maulunga de makanga ka po kala me o mele mana o ile sunga ya Tuilaepa e kele Viiga le tua le vo ko mua fo ia le tasio vai na sinta we po kala me sa tan noa nei me mana ia e fa o sofia fo la nga le tua le au fa fonga wa to telo tato ia le ko loko menga loko TV le mele vese le to ina fenga fo al fenga kwai Tuilaepa le mate tau fia atu na fa mai mose i lunga o le mau mai tu la fono se fulu tu la fono mai mose fenga tuaina le aso dei le wa tana normal fenga fo na fa mai le mose ia tausi tu la fono ia le atua se fulu yo a fai e te saue e tausi le tu la fono e se fulu ona loa le langi o tatou tangata tama mai o tatou fu tangata maloros tatou fu tangata le lei a fai te le tausia tu la fono nei lo le lang o tatou tangata varia le mena le ndo wata vai te nei le tele tu la fono le nei vole tausi o ko se valea le e pe o fenga vai nga na maso so tu ai wa tu tusa le mele na sa wan nei le tala fo wan sa lunga o penga to fai lang o fa mai ele sunga le famsino sil ya satiu pa mai o lona apalai mele mana mai de mado e fa tu to tasi ia le pakeki a famsino famsino nga maulalo le famsino nga maulunga fa tu to tasi ese mai male pakeki o le famsino o le na mato te fetawi leile tato tana noli upol folo nei aso pe folinga mai o le tasi le vaenga ua saunoe manam faupunga ia failoa toile atunu i le tuto tasio famsino ya o ne o mana sauno fo i le fionte te sila tu la e partato tan wata bodeva fa pea o mea mai uia tu malo ya e sauno ala sunga te sili o ene me uia tu malo ale o te fai mai e vatu se fa ali o tu tangata ale ora to lo le leia o le bana fai la to tu le la vat ne te mai me fa ala wi loa le sauno ngalo fiong le tapuna le sa fa sallau ne ero observo fate ia fo il ma fo fa e le la wa langa mai on tari pupu wa e kele loli mai lo ke ia kupe on kupu mai loli o fa le lange la nga e ka ke muri a kasiale le mtanga luenga tupe e kalia uma ia tupe tape fo ni sila tape fo ise tu kasia ona bye lole mtanga luenga bye fo il panmene bye fo e mankuala ona solo fo il panmen e kasiale me e mo tupe on kula fongo o meto tupe mal pulenga tupe
Fai ai o na mo le whamau. So se senga mo mai. I. O whea le awala sa wai. Kasi ale awala sa wai. Ona ta pena lole o le tala tupe whaangiat. Whaangwai le vai. O ka pena foi la o kala kupe le tau sanga le tau sanga. E o mai mtanga luenga. O whaurunga mtanga luenga whamisinonga. E ka lau mai mea lako ke manga ia. I. O aku hoi mtanga luenga le kuko kasi o leo leo. A vaku mea mga ia. O aku hoi mtanga luenga. O le pane mene la hoi kuko kasi. A vatu mea mga ia. Tu fata silole ma talusanga mtanga luenga uma. Ang kampai lole o mtanga luenga tupe. Le iei tangata ata mai. E le pulenga o mea tau tupe. Ma fa sosoi. Tau tupe. I. E na ia panengi mea uma. E kou lole mea lea. E fa masinonga e pule alako. Pula i mei lole e fa ngā fa le kau kupe. I. A whai o fa masinonga lea lea ni mai ke lea fa fikau. E si yaku lang ke lea fa fikau. Pea o lo ke ngā mea kau kupe e lea i masolato malmalama ia. Ngā pau ale lako malmalama. E alato ngā luenga tonu whai o le wha winga tonu. O tu la fono. Ma le winga tonu le pasia e mako whai pule ku la fono. Nono wenga. E le ngofo ma songa ku iengi me wha popo. A pasia ma to whai pule. Ngā wakulole ku la fono e vaba aile i ema malmalama i mako anga. A pasia ku la fono mulmuri ai. O mela ianga kupu. E le whai kaua whai unga al pane. Na pafo e na pasi. Nena ngā lenga si se ai. Le lato whai unga. I le 10%. O la ua mangaku. E fast fulu iwa sui al pane. E wha vai e le 10%. Ai ua lima fulu kasi sui o le pane. E tau ke unga. Le sa whai o le wha vai. E na ia toi wha popo. Ia i tu malo. A ua ngofu ama whai sei unga. E mwhai ngofu apea. O sei unga wha vanvalea. E mwhai ngofu apea ku. O sei unga wha vanvalea. Ngofu mwhai lei unga aile kilo i tu la fono. Mala nganga kwasi ai tu la fono. A whai la. E o ai ku la fono. O lai wha winga se. O lai wha pefela o koe anga iaku. E loke me ko kupe ua mo kwale ai am se mapla. Ale tulanga le na e li fa bae le manga ko le papsuksi. O ange fai le la ku fa msino. E ko ya lai mai me ko kupe wa ki le ai onga ngungu ai ko a. Whatever foi ana lotel ta upule mai tonu al panmen. E tafon fai se paketi o pan mene. E le mi fai on malue ai. Ia whenga malo ia so tuna. Ono le mele e kua kulafa ngā selo fo il pan mene. E kasi o le leo, kasi le lima. Paso soa tua ile o tupe. Wai le va pekele ngia kako kupe. E uki kako sele. E kaula nga makua ku ia tangata ata mamai. E le fefe. E le tūlanga o le kāwhi o whinga o kako sele. O le alama le malosi mai. E whasau i lea i tu tino le malo. E muli i tu la fono le whamau. O lo whaton tonu ai la tō ngāra. Le tu la fono o me tau tupe. A whaila e o abai ku la fono. Lai vava i elfa msinonga ai whekokoa. Saule unga lisi masino ese. Saule unga lisi masino ese le mea kasi. Raka pefela onga apa mai le mea kwale ai am sisi e malmalama. Ele whafoenga mea koku. Ora kari pupunga. Malo sao no. O lea e kasi ala le whamanga whinga le whawaya.
Ilu kongo na fa vai ia me ia wa la ka wo ma ye le fa se enga ka ko le kuko kas ia aku ko kasi wo le vanga la ko fa ia le tingang fa ya ku de kapeleka ma me ia ku la fo mo ba ku fa ni diu ala fa ia la ko pu ala vo fa se e mele ku e kuko kas ia le fo e sa ngol ka sa ko pu mo fo i palme sa manga ku fo i palme i kulang ale ya sal e malu do fa nga malu kai mi le o ku le langa le se ka ko ke ya man ku ana me le la o fe mon tete sidi le me ale e fi we fa ma ma ko ke sa ngo ai ma le ile aso fa le ale nga le ma fa ia e le fa msingonga onga mai le unga finga le pe ongo fo pe lima ngo fo le aso fa le nga o le ka fa ma ko ma ko pokala me ma malu le tunu ano fa pe nga onga mai fa mai o le fadi mas o le asfalele alea e mako ke kari kongu i lau whiunga i le kai si kurepa o le asfalele alea nga maka inga le whai mamango o le whamsingo o le au mai angu me le whaakingo inga venga le au malu le malo o le mawhai ngele le au malu le malo o nga whaakingo inga venga anga walau kao fia i le mai le unga o le alau sasa pala mai le whiunga le au malu le malo ma sasa pala mai le whaarima o whiunga le o aso e usu fongo ai ai ngalo ai e le fisidi nia po i se an mea nga le mai inga ngu mela lima pe ongo e usu al fongo o le na wa sa pala ma ko de mamalo o le fast fai mai o le mako fai kala pelo ala mak fe aku o le e kala pelo fam singo le a mai le lima ngu fo po le ongo fo ya sem fai nga sa wa ko ngai mana mala me dem ka o le sa kongo nga fai le fam singo ka wa le fai mo anga sawa le unga e sa o ongo ia ina o umaya nga meu o le sawa famasina o sili le mako na be mol fai sei unga e le lima e super sa e konga fai pu on solo le famasina mo le e soli fa vai o ma kwa soli pala le fa vai la ka mangingo mai ai ba fa e se furu per segno o le a fa o fai pure al palma e a lei la lo ifo su per segno ma dia e la fa utina su per segno la e como on o matola le mana langa makuanga kula fo o unga lo kwai le il kula fo le supusen le la ke mana le o le foi mana fie me sa ye ko sa fa ye ko il le fengo supusen le a se mai la ele makwa pelo parmia ai wanga la wa fo le ku mai le kua ya le si kama ka ile ko pa le no ke fa ko se onga ron kulanga sa le ma lo si del malo la wa ki e ya ilunga o le merna ma sawa ya nga fa ko ma se ele malmala awa ngale lo ya ele lo fa popo fa kele vai e ma quali lo fa kele le lo fa popo le lo se vai e ala wa ba ku fam singo e ma dia la me fam singo ma mau le la u kala ngo le o le ngo po le ni kasi fam singo fa ma o ngai sa o le chaki ko ngo Mari. Ako ua whaamasingo whan mai le konga lima. Ka roi la ua wheseset o whesesia. Su ai lo se me whaamae la ku whaiu. O le whaamae i lunga le mele, a ua whaamae whan mai. Ua kwai nga amene. Le avo i le whafonga i ngā Komisingo o le almano. E le kulanga. O le ongo. E kuai iai se whai unga kea.
le langa sa wo dole le mo wo ke ngan ma ko le ka sa ka la le ma ko ke ma le ang ma ko ka sa lo le api o ma ko lo do le la wo lo do pa kwa ami ai lo le pam si ia le avo fa lunga o famsi o fonga o fa kula fon sei au mai u ma pepa on fontanga al pan menele sa langa sei o ko fa kawai sei o manino le palanga nga ba kulo kilo lo yai kilo ku la nga fa ma fa ma e sa o ka ngo o sa lo le fa sa o no no a sa wo lo male si ai peta ole ale fa nga le no le sui le chapipi sei uma e fa masina o fenga palo ma fenga palo te mai mo kula fiku fenga palo kai la fa ono fatto a fa malone il batto la famsino il fa la no su fo mali e lo una famsino le fa qua uma le fa qua uma avere fa ya fenga para lo venga takawala fa wo per malo kausi il malo le le tumbao ya kuma wo per sei uma meia ole unga famsino ala meloto o ngoko fai le si fai e ma ko kyo ese era ma ko ese mai lo kasi nga so di fa bai kele ya nela wa tala no o le sa ma ko fata ile lato unga le sei uma ya famsino no fa na pa ai man tuola sa mako Wadia mai por kiki palpalaku la pa mre chapi o le fios mo ile ole fa kalima ko ile unga dia e fa unga de unga fa tingo fa unga fa musla le mera le mako ki per kwa e o fa mako ke le kar ko winga le fa musin sile malato o ya sei no ma e vese la o ma wa la foi mai le sa wala to fai e fa pe fe on sa o le ma ko ki fa ko le ma ko mi vale o le mela pe kusele on fa ma del ma to ma le o ma fa ma sino o fa sok ya il ma ko vai ya kan ya il o fa o fa ma sino ma fa o fa ko o le o mai ya ko ri o fa ma sino ma pala e fai fa ma sino ma i ma kasi ale ma ko fa winga wala nga mai pala la ngele o ya se ku ko kasi fa ma sino ye ne ato le i ma fo fa ya ai ma ka kia me fai le tu e mai le tu tari fa ya ai sa mga ko vo ile ole ale se pisa la bakwa ai sa mga ko ile ma se si me pi o ye fai kwa le aya sa mga ko mama malele mango malele make mako le ole banga ko ngol malo make malo malo salo ela merece bem ela fa fe mako pulang a foi le mato ta mamai no fa mesno men mako fa ke so ele yesi tutto tas ela fa fe mako e moriva ma ave kalok ai mesha
I mafukiano. O manatu ko ilele. E whawhewe mai a o mato whaipule. Ia kato mi punga mako nguku se kurowa. E le mawhai. O se sere make. Mako ke le ngofo fire. Acha. E leanga. E le vaenga le nei. E kumo a ia kakau. A mako ngofo. O me whale kongu ia. E sawhai o tatu tanga. Ma tatu whanau. Tupu mai. E tau o na anio tonu whamsinonga. A kongu sa le manatu na mawhaia. A lela, o kaimi mua muange, o lea whako a kilo le lea ka ngaka. I whamasino, o na e ave iai le i whalalo. Ave iai whalalo, pule a lava i whale kongu, e ave iai whalalo. A le mela le ua mamai arato, wakango yafi. O mea le mangaku mama, ila ia tau e tu malo. E fili ai o lato whaipule. Ma o whaipule, o lato ia o sui filia, o le fono o au whaipula fono. E nanga ka o le fono o au, o le fono sililea. E whata o to mea tu la fono lima ta ia ila tu il file mo. Wa ngalo la ia lako. On ta opule ua utano fia. On mta opu ile se mta opu masani. On fa fenga il fa msinonga mtangata ngaoi. So tu la fono le ngaoi. On le u fa fenga wala ko lo keafi. Wala ko lo kea maka upu. Ya fiai foi pulon panne. Ya fiai lao de malo. Ua makua fa lumon mai. El famsna. Ado fai. Na el mako ke le mo o mato matayo le tu. Ba wanga ia fa matai. O kalai. Ba le fefe. En ia fa mayo io mata kuma. O ke le tio fo ia tau. Madi. Ele le kele mo me le suo mario upu. Ko fa balea. Ai mesha mai nisi lo ia le lo ia uma. Mai nisi lo ia le poto fa lo ia. Le wa fa se mai o to fa. Mo ile nei. Ai le me fai ona ku le lo me la ma ko. Le ma ko se ku ia ku la fo. La le pone na lunga la lo il bot. E ma kwa o ai o ma. Ai ele mamla e famsino. Wala ko wa maka u ya ele famsino ka te ngai ka ngau. Ka te ngai ka ulele uma. Ai o lo ka u lo to fa pene. Ele mamla mai la to. Mo ile nei. Ta kau o fa lo le. I maui a watu e mato. Langa mako le lo koi kula fongo. E fa longo ia ma ka ngai la ko ngata. Longo me le fa ko folau ko le mako al pande. Ia nga sai. Ai wo so ai lunga ko so si o mele wo ku. Wo lu si lo. Ia mabai, si uma vai la wo a ko de upu. Ela wo ai la malo. Al fa ko bunga o la malo. O ia o ta ui le o malu ato sama. Le ka ui. Mo ile. E tau au le. La malo. O le o ta ao malo. Malu pa io ainga. Makama pa pe tama mai. Le malu o tu momo pule tu au mala tau ai ngal tai ma la ponti pa pe la fena pa ia la tua. Le wa e uma lunga le. O le au malu malo. O le mela le na la e fa mesino. Ma wa ku le ulo le malo. Ko so wa ku le ulo o Samoa atoa. La ko sol pala. Ia ma malu o Samoa atoa. Pa ia inga mala tu tama mai.
pa pe foi le songa tu mo pule ona sala fai au na le tu e le fai ngo mamla ya le nga wa mai me ma to ki tu la lo ya te fai mo inu tua o sa fai fontanga anu ko ke mana mala mai e kulanga fa makai e ko makai nga ko ke makai ya ale makai lo asa i le ko o e mo kwa ponsa tu manga ale tu ne ma se ya lo fa sa mo ko papa le fa palangi ka yo e o sa ngala le e a fo le fa sa mo e fa sa mo e o sa ngai fa o le o sa ngai fa sa ngai e o ya pangi fa ya pangi o inki fa inki o ya felika la ko la ko wa fo fa msna ma kusi la ko fa i wala to na ale o mai o si sa mo ti pala ele mamla mai ta tu ta na le si pala pe a ko pe nga ngu o pe wa de mai wa ya o i ele pesen na ma tu su ana poto fia le tua samo na ia pule mkai le ko ma to pe o kimu mai mai fa tu ke sele tele na ta mai na bomoa pui lo fa vai vai lo malo lua a ko fia ele tua matai pule samo ma vai lua ya lon tos lon wenga ya pule male ame tonu tanga tonu ayela male vanga ba ko fonga lon to ore me moni ole to ya ni matai samo pesele ole wenga tonu ole upuna nga i matai wono no nga le ngangu ai lo la tu male fayo la tu sa wai lo na e male fayo ku mo o to wai lo ingilisi ai le fa to ole la tainga ya ila to mai ngangu ai le ai se fa ko le mena le tu ya sa mo te ni me ma to la e le chapipi le matu ki apa to po mai le matu le sa mo wa fa le nga fa msinonga fa msinonga tato wa lai il pule le tono ya o fa le la e fa nga fa te pule nga fa te class e fa lo se fa msinonga a certo no se fa io ona le lola e ma me bulbuli mai bo le no na tusa o le lato fa winga ina le na o fa vai o se lo winga la se la o le ko no ngala ko e fo yaku le chapi pi kon e fa na palo fa to ate tu le mai malos ko si no ngai a o e to fa fo Samoa tu la manu mai to fa manu no na o malo ma to fai una fa lolo i sa mi ti tele il malo lì ma sui ma to sa o fio mai la il malo fa ko le fon tala on fa to e no la le mo ma fa to fo il pandia ole paura la o da malo o la mele o ya fa mai le fa una advance aka ale mele nga fa fa vedere il lallo fali o le amo il fali walo ia lo no winga la il kai minge so se sia alu il lallo se fali fa ka ko ai o pandiana le la sa lo fa stini mai la fa ma ko ka le pe fa mai
Ole ele yo me fa le con yo fai ka le pe fa mai. A me se le man la vo le mana. O le fatau o su se ne tina. Le fe me yen fa mai. Lo we o ka le pe fo na vai mo fa mai. Ele tu langa o le au malo o ia nga ke bala uia el panne. Le me fa ya. Ma fa ko ia le parmia. Mal fons ka lai. Le u fa mai le vo ile e tu langa na fa mai. Ale fa mai fa mis no ele ai. La walo ie e la to. Le mele sa fa ila lo capo le. Ia me le va ile fa ko. Alo no winga. Kasi nga ka le penga ole. Ol fa mai. Ole mele le ole me piko ke le nga. Ole upule fa mai. E avo ele fa nganga le te mata ilo nono le pe mana ole fa winga el fa msno en fa yala nga fongo el palme ai le fa ngale le te mata ila fa fele le ba fa la te mai ele ka ngai la loi fo 100% ele ka ngai la loi fo le fono mua al palme e fa yeto kasi nga ba nga ba I'm all me because silly on go kia ole for u power malo wales ole al malo ole la okay le lo po ani sin me ko ole ya ni sin me ko ala ko ko ma con ka pe ole na ma ka pe o ma ko le como fai e a fo e pui pa o swinga fo ia ma ko foi o ma pasia le tuno usai ma ta mai ma sulim pasenge o le tuno le na o le tato committee al parliament fatelo no ma io ya na pawa mele mo mia o le suono ma lo va to pasenge ai ba sulim pasenge le ala o le tuno na pasia ko mai lo con il parliament e sini ma ko ma la ko wai ma le lima su ya ko fa ya ma o le sa ye palmente minna o la u o fiabe o fa bu la ko wai na ke lo no me o fa ma di no o ma ye ngol fa bai e ke wol fa bai e se la me ngol ke wol fa bai ma pas e se me ngol ka le pe fa bai ya ngala mo ba ba ka de pisi e se me ngol ka le pe fa bai e se me ngol o ke wol fa bai e le te ngatas le e a fo e mai si fa me o ma ko ka le pe fa bai o le to finga fo le te di ma te usanga le al malo le lana matu ke o le to ile fa vai no fo inga le le il fa vai na pasi mai la fi se la no rua e ka to tua boa e ka kala le noa ele to finga la malo pale mia su to fia e so sta ngata Samoa ai e tau ona ngaba paua kasi ala ngaba ia te ia se suafu matai e mawhaiai ona ulfale il parmen lona winga e ia te oele ngaba e te ulfale il parmen e makuala ele le mangako ke wala le sengo kawe mo ve kai ako una il fambaio la fe se la ngolo e o kawe le ai ako kas e mawhai ona be maul ma o si la ki o mele ngai o kwa ka kingo me fa ba e ta mana i sai mo kama ai o lo wa ba
e te anga vai a lea ma suil palmen lo nga ba ana en whainga vea on parpia en whainga vea on sukofia en whainga vea o e maal mala Malielegaoi. ai e la le sia yeina por ko lua le nga kofia o Malielegaoi ka mo fini ma Kupua kam putam se me o le nai tama inga to ina na ta to i el fa lo fa to al fono a fon fa lai o le ala ia o mia le tofi lea ATUA a tu malores on fa wa le les e ala na fa wa wan Malietoa no momotu malo e le fionga ia putam se me o tau ame me lo le tamuki tu malo le luat mal fitu fanga solo mai ai ngol fa vai le tin sila no lo tu malo lo to lo le on fili lo le panne ia seis ave malo molto lima to sa Lima tau sang, ya. me fai la to fili ta o mo lima to sa me fai la fili ngal mato vai ma kokoro ka na fai fili o fia me tu me le fano ma tua sa fai il palo ka fani dile sa ulo malo tu le la na al maloi ya umala ngali makausa to fai le si ma to fenga palo to malo fo ia tua na lai ona se fulon to sa le la wa umaloa to fai lol ma to fenga palo to la umale saulo lo fulima tu male di fano su ma balu ia ma to wale ma ka fai wa o me fai ko ma ko le piko ke le ma to vo e lima sulu a fa su fit su il panne a fa su fit su le chapiti al ko no es saulo lo sulu lima e tu male di fano a su balu ia tu po ya na fo le la ana gala e fa no le maria ya ko po il mana tu po le o fatalwa e mana ya ku afu pe yo se yo ele tal fe ngai me fa le ala que e me ya il malo il kai me o le alu le malo lo le ban malo awa malo lo monga o monga al manatu fo il malo ya ciao nate ele o nge tangata samo le vo yesi kambo le ban fa kalim kapwa le la e o fa il tala ingal wan fa lo le mato al mato fa yo ala ke ulol fa vai o molo di mo en fa yo na esto ba wala fa do o molo lo fa do le na wa o molo e o fa ma o ke le ko wa muka ya ngalo kai la le mela nga le o no vai wa fa o di ko ya ko inga le alo muri e wa ele o mana ngas ya ko mai e ke o fa vai se ko sa wa ko ya o malo wa ke le magalas magalas ele kon vai ko sa ko la wo ele tabla ele tulanga wo ele wa ngale ko fai una le al kawalal me kong faya ka po ay magkuha ele nga o ya fo ta yo Samoa ole ulangalan na tela le ko ka ba ya paulanga le o sin na tutunga tamato faya ona ole ba ai lo tele fa sa fua ku tofine ele lo tele ole tu ele ole
o le fo tua koe whaaki kele ia ma tu ia manu ia tasi skanka ko kasi. O kele mga oras. Al whaupunga foi ele kaltenai. Ia, pawala na sin atua vel ma ku keu nga wa bakpere sana. Olai keu whamai. Wa pasi. Es lua me es porque o keu whamai mo le ngai luma ngai o le tunu. Ai lo kalepe whamai. Al whamai la le yang le tulanga la le we nge kalwele ua le o makua fou malo le mele o fou mai ko al fou mai wala mai e va misnonga pe ato mantua le tale vai aso le la ina no le Pakistan malo le Pakistan fai ka milion trat ela we en fo bak la mele o kako vai aku ele lofia tu tangata fio ese vale fio eso solo es me malato tu o ka ia o tu lai mai taliban ka ku fa soka ka te pi o wala no pi ela solo ese si solo ese tangata ora ka le ka ia il vai na le o le sa function set ole tu no o me foi lá ka fai maka ko maka ku nga ko fam si ya ai la wa fi so la marka ko Pakistan me bo ka foi lá maka ku le ka ko fam si ya ai la wa fi so la da ku wa le fai sa ko viki o fio mai le ku fa fo me le ku pungai le nga sa ngo ngai ma paf kai na va mo le kadino le ma sidi le wa baku mai si ma te sidi wa fia ma le kadi lo sa wanga a le mele nga nginga mai na le la ke se fa ke le se ka ko kemi wa kula mo lo ping singi de kai umar ka ko po le mele nga sidi fa pe ai o kol pa ki make malo ya ale finga le fionga ya famsanga o ia nga mua make malo le ranga make me o le ra ka vai ku ngei me ro ku pungei ua i kakosi o ia e le ko fam kala umbi a o le fa malo lo le vanga dia ya o le asingo sa nganga ia i fala i awe foi ma ko dia le wa sa ngoa ia lo fio ya le vo ke ro fala nginga le fio le ko so dia fam sanga o le make malo i lo po i le fa pe si o ka ku fa ka dia ia ku le pa mana cha pipi po le hasela ku so ngi wan benge o le si me fa na fa si o amanga o va nga le tali pe le fa o maka ku ole tulang tiang na tengah malo le we ole mele ole soong fai o fan na o Samoa fai le ma fa te tus to ono le wa ya ile la to faiunga ko lua o to ono le wa fa mai mo vai aku o se sau ko ela fa mai a ole i paur ko to luais o leo ua whakauko awala a leo whakauko i fofang a tu whatasi la vanga le ua o iai le mbaya le malo uta ko mat to valula to ono le ua whaiele unga malolo a se penso su enga pero se awala vo le falafi pero la e wia lo me au mo ki mo ale nga au le yo mai le vanga le tono le vanga folfola e o mai lo kun ka to duas o le o manga masawai newspaper e malo sack e ales
fai ai come susu vakau il Michela ala wa uma malama le nei le uma fai ni poki mafia o le amakanga mai mafuanga wa fiokiai nei o le apa i vai Samoa o le ave kui ya ba le tulanga le whanga tau ino sosomi uma mai whaka sama le foi sa ke le ai le mo meo li poki se nga wako mako whanga se la makingo ai li poki mo whanga usala wala foi le whafoninga o la lava solo ai lunga o whainga le leipo o ke le mamla mai ale au mga mangingo nga singa faforima ole ole au ako menge Samoa ke le pai on fala fiesa me wa mo kongo kapeneta la yemingsta o mingsta foi la ko ai la ko lua fangau kalango ya a mesa foi capita ne yas e la ko a vale e wo fanga o kala o fa lo ka ba e ke fiu ka fiu se me e sa wa fa le la bo ke il mele le mele le fam singo le o fa sa wele e lo psafa se la ko pa ka o me va bene nai mangingo le nei ka yala o kula fo le fast food ko sa ka luai ka yala le me ko mo fili ai tangata e na ua tatsinga lo me no mo fa sala lawe mo o mai pa na le no mo scholarship ya el committee fa pito ya vo e fai il finga la mail il fatto al cabinet o le iva suli per sene a maya pas se la nase se tangata maya la ma ma cabinet in me pi on fai il no vengo misiale le silsilale al piano ya cosa per al casi per sene ya a fia fuori se fa lungo lei ne ha no sulu ia sulu komisiona sulu painga le ombudsman le tu la fano sulu fai ia molto puinga na ia tau on malama foi tanga fenga luenga ko si o ia na ia tau on stongi moa ia fa pe fo ma ana living molona ia tau to apala ia ta umala con kala me umanga a kopula se me fa pe wa ave ese internet fa pe sala to por ina la o la me la kupu o me kupu i mo sala lo fenga palpala le fa ngo nepotism o le me ngakalu ai ngol ko so wo o mai lo i baku i ko tikele o le vai mai al pisa al vai mai forma al vai mai nas al vai mai fia e el foi mai o le si kamari ama kai se kongi la lo i ai para mai wa haya fa sa al vai ngale fa mai le power ai sa wo so kongi lo mai ai fa ia ko ke le foi a o mai adu skip o nga me bawa ela ia le kup ma o le so nothing fasal mail kus o le open letter o le kusi fala o kene o fasal no mai ela foi nga luanga malo e nicho la foi nga luanga e a firme ela to fa o lo mau kusai la kofelo inga boboa sa wai firme
o malo o mai matoe o tu mo pela whaingalo na to mai al malo ma ke mo mi au tau tau si tātou vale nei aua i au tau tua le lei malo o upo ia mo whai i la whaingalo na matou tu leo es e pe on tau tua le lei a matou tau tua le lei po i le malo fau awa ale ato tau tua ona leanga i leo le malo leanga le atu wafia tātou uma ma tātou whanau le lawa mo fai folanga fiene a le walu le ko le pe e ko ko mga o la le ko nga kai ka e ko la mai e fai ese la le to nga ta por kai ka e fa ngu o ke le hu e se kai me ka ko la ne ba e se me fa ole tulanga la ole fisi ke le la le ole ala le si wa ole talo sanga le fai ale afengalo ole ave le la to pale mia awa la to namalea o ya le malo tu la mai ole la to malo le na la to tua ba fa ma na la ale fa lo ma au ile la to pale mia fieme ia manatua tato upu sa tato fai fatasi na e sa nome e matou patu fie ya matou e mese matou te tolua mo matou fanau mo matou ai no le matou tute to singo ai ya na no famla tuat po le mea o esel mene na sa esel me we fai la ia ko ngame ai matou tu singo tua in tato no ala tu malo ia o matou to mai mo matou fai longa na mafue fini mato la tu wala la tupu malaka la le sila sanga te ala ko ke nga mai fini em fai on sulu ile famasino man tu foi le fai nga pa anga le u fai pa anga famasino nga malmano me sa le tau tu alem kwa matri la fai unga kene kau vai i seisi fa mami maua ya la tu fai le mele le kokas maua ya la tu fai ai mese fai unga la kamai le la mai ya famsino mai fa wa ka mai la ko ele ko yai se tu do tasi famsino e fenga tai no mo se fai unga me to ulangala le Tuilaepa o fera la sulu ya ile o fera e sulu il malo e sulu atu il malo e fa per il malo sulu lo fa mesino sulu akul fa mesino ala fe kuku mai fa mesino e fa pa anga mal malo o le ala la tia la tombe la ala fa to la to o pe fa mesino ta sanga le fa mesino na o ya fa mesino pala mate mana na fa mesino pala ni ben fa ale fai fa mesino pala ona le o nga kiri fa pu e ya le yo la to o fa mesino me o la to fai ma le tua e le se tua na te ono sa ia pe me fa pe na tu le tua na te fai le fai unga le to ala foi ele chama no ele afengalo nga al malo fai na tu fai le foi no fai eu tô na o sabe vai fa so vieni ma va che la to fua ma mi opue e a foi te talo a ti to il malo io si lo fia ele sa o me fa ma e termine ma le l'hotel o facile silanga nei fala hotel salo le Samoa le to mama o qua mama mo e o ai ko inga mo ma ko o qua poco che le fa che fa ai già ne ho poco il fa che fa
Maka mai kele ko inga maro ma ko fe telefone awala paulo le awala e telefone ya ko ya ke ko fa ko me se tu pe fa ta waile e fa si ba bwe ole ke mingai la ya Samoa ma o wa kwa le ai me se lo ma ko le ko mala mala mai me wa ma kwa mala mala ele fa ngai no telefone mai lole le ai me tupu ile malo ia os famna tu foi na e tono pulenga malu ali fai pule ia mata tu le me na ia te o cho le ko fa na mai le tu e fai e ta tu fai una ando to ele fe feeling o sui e mai e tono il mo ele ia mai sui e Manuele no umale tu no atoa ai le mai sui na no mai e vai ia o pasi silanga sa fai mai tu tono al parlamento ma tono o talanga nei ole malole nei le chapi piol malo penga wenga ole malo ngalue ele se malo fa lue tono potu ma no fo ma fa mal il mal il poco mo me air condition ele ku e vai in o malami ele allora non se siamo tenere il fenga malo o il fenga malo ma due fenga malo al fast o il fenga malo fa due ma le fai concetti il tu no ako ba me ke ya wo ai il market era la ma fu e la kula ko wa ma sanio no wa il market e ba e dai mi o da ruai o le fala inga le o ya e go fe ai ma nai le o ya o palmi fo e va kula ka ko fe e sta ko inga ba ko la ba ka die ba fa to ma to me ai na ede enko waka e puea ede enko waka e puea ede ka puea au ma ke te e mo fo si ka puea al bagala ne e ko la ka puea fa ya ko i fo ngai ia ngai le ko ka pidia la ko me oi so ele ka pidia la me ai ele o la le vai ka te vo la sko mai ngo ni ka lo ni lo ri fai o ri fo va vai a se si marketing le i si chan o ka fa ma ko pensa pa ta voy a ka ma ko lu la o va vai a si me e ni ano solo le na o lo o passia qui il marketing le vetere e le fo ni o te mana o le mo wa o so ko le kai mai o ta mo le marketing le o ta fa o ko le market o franchi o solo le na fatta way of new ela for la mai new no mas kenel na wa lai o inga ai ko ri fo mi na le seri ela mo fa ya la nga o so mai kwa o sia o ta fa yo ya le lo wa ya e ni ba o lo ai ni o popo mangiu foi o batua le vai a ko yo ngi me fa ka o fa pi ko me lo mangiu popo ya vai la wa fa ko me lo mangiu popo wa fa pe ku sa mai ska ka mai ya ngi ngai kwa ya a ka le ko ma la mai ya ngi o so mai dis ko ya fa ka wai la o a fa ni sto ki ave fa pura ora o saulole tai maketi oi na kola wo ni mai market
o Sailele il market ia o titilo ia tawi o male al market na o Saulo sau il market le e tafus e lo kongo lo ka ba o sau o fatawai fa ele silo matua e la fa ya a fa ile ya ele fai la ngai lo ka ke yo la e kwa so lo fa e fia wa fa e mo lo tau e no vetu le la so le a ye ni si o fa ila fa na mai le o ba ko lo mo kwa ka wi a va to le fa ya o fa i pito le le ya na o fa ila fa a mo lo le lo ko su e va piano mo ko ke le fa ka o ka lo mai tomo fia ia whae silo tua. Ia, se mai luma whatau ia kapis. Ele maua isi. Wai maka maila o fia makeki. Fa? O fik. Fik? O fik o makeki. O makeki e maua lo whatau? Nalu lo e makeki kere. O walo na whatau e loa popo. Popo la popo ang. Alela wa ele lola al bai male ngal kasia le kama market le ngau ai ban market ngo kamilo al tasile wala al tamilo market oina o te loi le tau lo le wai ma loi le si o tau sei fa wa i fix ai le supply and demand ia le tau me i foi la o te loai tulanga le wei la tuno ile mau ale ele o lola le vai male o te le so na e show o le ka e fata mai me nga mo mato ai o foi mai ani me o le ki o no fai lo ai nga malfana o le a ke fai nga o ai mo wa to exercise o melan vai mai e mari ele masangia era lango vai so o sa wo kala o la ke fa lo il market era la o e fi vai o numero show lo nga la ele ngaka o malo fa due al malo fa show malo ele fongo wo lo fiki ata ia malo il basu. Wala mai le taia o fio fatali se pela oka. Vai ako. O fakare ya fakare. Ala mo se pala. El so me lo so ta vale o fati le fiki le macho. Kako le market. O ke fia ba ko le market. La te fie lo po le ane fa sangale fa wai le market yo fiti. O le a fo te le me la fata wai a fo me se la fata wai. O lo ko la o wa fe mo le single nga fa ka la tati mai na me vela. O le laia. Ba laia le laia le u le laia. Yo lo ko la fa ka un kwa sa fa le ya fa me ai. Matau mo me ai a silo le fiti ma silo le tia le na la ke ai le fiti ai le ki ave la me ai ku fa e mai ai i no fo nga fa te na la ke ai u la ke pe ya ni mo la mako a wo ke i lo so wa ka po e solo wa ka fa sala la e tangata ia i tonu al market Remember, ele sawa pan maramba i. Ale fa to matu te. Fe mai le ol par mia le saba. Ele i so fa kasi pan maramba i ai market. E pa wan me o fia le mena, e ya mo fia. Malo le tadi le. Ele al matu no e sa wai le to ina le fia i to. O le ngoto ina wale mate whanonglongo atu.
O tau nuu fue Sailele mele le au fanga le na pe en diu. Mana ia fa no longo to fo ia le pa ia malo le Maota Samoa vinga le tua ia le wa sa no fa pe o le tala no mai lo ia fa fu ia ma tum fa ba le ma to le to va le ia lo sunga to le pa te si ma te le to va le ia o le ma to poto e fi wa la finga ngui mai ma fa me la to tala wa mala mala le tu fa fo ai se te me lo ma na si ele tala mali la ve tu te mi le sa vesi ai tu la fon ko wa ai lo ia inga yo inga al mafinera le to pa sa avea ma lo sili momoa ele nel tu la na malo lo me sia o le vau ia ma la minsta wa pa u va msinonga on no nyana mori mau na lu fai ilo na tel tu no tu ma no Samoa ele mele o le fai o ia wo ke ia a wai ngang ele mal mai tu ma no ai wo le fa ia le fa msinonga on le poko ke le mo mi fa bunga ba le ngang wo ile le e pe le alo la u so ma kwa kai ai ele ela o minstale no stepa ngala fa ni ai lo sa lo fa ba mai ia na sa lo taria ana wo no foi te ven ma fiana minsta o fa ia ka makai le ale lo i si le na nga le pui le o minsta e lo ku vi fa ali fi poco e tu ba no e lo la nga mo mai ai lo o le cho e taimi na vata oso ai talnonga i. Ola na mtafa yoena saufa mai o le rule of law, o le exa rule of law. Ola na wenga o le teora tanga tel tulapa. Ale mawa ela al tulanga lea. Failo al fam ele fam sino maulunga le fai unga o le fa tautonga len faila le fa mai lo al fam sino maulunga. O se fou malo, o se fai una soli tu la fono, soli fa lai, le tu langa la soli fa lai, soli tu la fono mai le fa va, le upula le fou malo, o la upule fa le fou malo, wa che fou ua lo se malo, e amaka le kale pel fa mai, a le la un mercasi ai le lo ia le o la mo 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 ba fo o ia le fai mo so ma ta u le la vo il mondo le rule of law o le culafo ale la ka mai e fa sino ma e ma qua lipi ola mo so ngai lo me go o culafo ma le ola il culafo ja solo el mapsi de kasi ko e kasi mapsi yo vale ma ke kilo fo ma ke ya la fo kilo no ke ya de ma fa ka ni fisi on mapsi mun ya si ko sa mo kasi ya ile mele we ka wor ke mo fa vai a ke inga nga sa mo ile si o ma ko ba ai ko ya ile mele o le fa vai le tu sa mo tu tas pa ia le langa ma ko lo le ia ngai fa ma mo mo ke ma si ko sa mo kasi o ngor kasi nge me si dinga ka wa sai kuole upule o le malo sa mo e fa vai yan tel to nunga fa ke usano ma tu ma no sa mo sai kuola fa vai le kulanga na nalana tu al fa vai tu in preamble on al fa tu anga te wa fai nai le talia il malo fatas on il temi le pe foringa mai o fa pito manu ya tas
ele tapo inga Cristiano. Akele mangango ia ka kunga ese fatapo inga lala. Ya. Jalan fautuai. Tu tua tu ilu ai tu iluma rango inga le serang fabai. Ela ka ua voi le ya chao ela fa po o fa vai le ku ele ko via. Mo ina lei. Awa le tonu o se fa foi upo fa vai. O na tau tau dia na foi upo fa vai. Ela se foi upo fa vai. Ela balvai ngomle si vai. O wane tango fiel ma ta upu voi le ayato tele. Ali foi pule Fatino famsinonga yana ele famsinonga fenoma sua fetu fo tono famai ya tuto tas ne vola na mes fatu elol fa upunga tatia tu se parmeno yuma la tote Fatino ina fainala ya manatu na wai o ke wo kuaka ko pane wo ku ta ko malo pakas ere to ya mai ka ko bo ina lei ele to ya ina mai fa ole tu langa lana le na ya le ya ia te mai wala skepu mo fa ya skepu mo mo tu tono ole fa punga le fa vai malo sa mo ele tu male alo le ngapa le kongwala ile amkanga o articles for you put for le fakule fa le ya yo kuna le la utalula le to e bayaso on la ngalo le mtakule e pasilo ai longo maya o ele si fo io si Paulung tanga luang esili on nalapta maya ai ia le moment tanga malunga en ia awone pasiel fa vai le tu Samoa ku ia le tu fa pa Samoa tanga lo e fa vai le malo Samoa ia tanga lo e tu fa pa ia ala o ki lo ka la yo le fa ku fa le ske o ke musa ka wa ku ngoa la nga e si maulunga ia ai ka ulo nga fa ya ka lo ai ka ulo nga fa ya ka lo ful mga oi a foi solo mai longa nga fa ya ka wa ki akua na o ka penga le ya e mo kwa ma sofa se fai pule ku ai a te wa lo tu ale mesa lo pesane na lo ma e fai pule ma pasi lo le mer na ko la mai lo va nga duo o ya taula ya ali fai pule e o fiela ma le tutino le la tu te va ya fatino ya taula wai na misa ia le whamsinonga whanoma soa ia na langa le songa me lesia o mai loa ma whamasino o mai le lanto te tustusia e whasalalau e nuspek o ina tonua o politiki ai loa ia whamasino longa winga la o kaka umai ang sai wa le ko ku kas oi so ma tela temi sa o to tala I ma sin ya fa mi sino te ala nana amata mai ai le ko ka ma ile ya ka ama ka mai ro ke o ma ta o to fa I lungo le mamla wa ile fa ka to manga
Al Parmeng. o le fono au whawai. Le fono whawai. Ma mana mla mai, o le so solo ama ta au kia e mato. O le malo, le lunga tau manga o whetuwha inga le ko whana mau. Se lau wongo skuru iwa o tua ane iai le whaunga le whawai. E ri whaika waila la tō umaya malo ia e te. Alora wenga la e whai fuala nenia na amata mai tengi na le leko ko kasi e whamsina. Le la mongo koi la le nganga le fisili la mongo koi. O le la wa e se whamsingo whangua masuafa. E se le whamsingo maurunga. Le la fōringa mai o la sefe whangua masuafa. Whamsingo le whangua masuafa. La sefe. La le leia le ulanga. La te oto ai fo ia whamsingo masuafa. La fo ia no fo la tō mfatino la tō ngala. Na le vaenga la le sotu la fono le wakuwati ku. Le wa sa ngoa tunanga le la usunga te sili Tuilaepa. A fai le lumanga i aku la le wa kuar fa vai ko ai ke e wa yengi winga fa me fa so ko mama ko molo me le fai pui por mai kai a o mai nga fai nga sa boa e fa ma ke o maro si ka ko fa vai ke ya na tonu na le na o singia le malo ma te mine la ngu o so sa singia on te mine o tu lai mai ai e fa ko luanga ma ba sa vali el malo fa te si mo te ena na malo si le mele le vo wa lu sa ke euskaria la wa malo le fa so toma apenas foi la Nisina. El ampe o solo mai nga se le il Pacifica. Ya la que te e atako. Ma kai me kula e pele chapipi e que te e ale chapipi mele. Ya la sa o siniai le kamakai palmia. E o mangai ale mista. Na la fa due. E le mo sekali nang la fa. La kapa ya tu futa. Kapa ya ku nang tu ina FM ku kwa gia. Le ia mo muanga mo molia ku lenga fa fa yo le o fa sau le ko fa mingo la o fionga i le cha yo le cha al pipi o ke lo foi wa e uia nga e fa inga kama ka upuia nga ka ko fa so ia a o fa ngo fie o ka ko fa so fa fale o le ka ko fa so i kulanga o el kai ia mama ko nge yo le fanga u group ai o le wa ku mai lalo ia la u fionga el kai o fa ngo fie ka ko ka ngo fa fale ma o makala mai ai de kele o lo finga ngalo i lo si la fia i kula fongo ia mal fa vai o si tatu tu no o kali kon fo le wa kali ke lo fisili sa fisili ai el ma ko por kalame el ma malu le tu no i nei mai si tu no e email mai ngai ma ko proclame inga ia memori aku i lo fionga mo se tali ia le fa fonga Samoa o fe la tafa le la lang yo afio ai le o mai la to fe au fa email ia o tali le na o mau tal ton fo o menino ia le nei tu la fa te tele atu le epa mo le no tal ton e to mo fo se si no tato i le fo ia sa pe tu sai mo lo finangalo ai le taimi nei e mo ni atu lo fa anga tele o le Maota o Samoa Viiga le ATUA i sini Australia nei i lau o fionga le taitai lau sunga le alo le Malietoa ia me se foi le falitua ma le nofoalo ia whapela au tō vaenga whaupwhai tau sia i le lofa le ATUA i whafualolo soifua ia mausuia le fone o tātou tunu o le ama losi le tātou i tū a ngai al malo a le lei foi le ngai al malo le fionga ia pakele makusi heusmen kama whangau o le ana e sauno nei i le upfolfola le atua i le so ia a o le ana sauno ia tulou le fionga ia pate le Marcus Heisselman ia a o satali ia o tulou pate ia o langa upfolfola ngai la sole nei o le fafango o lima o le loto e tupunga mai ia a o le o le wa le si mai pate le lofte atu i lau fionga ia male faltua male no falo ia mai le mato au fainga nga ne o Maota Viiga Samoa ia alofa tele atu
ia manuia tele fuafuaga le mai asofou ia ma lenei afiafi ia ae saunoa maia ia ona tatou taumavae lea Malo, o taua tatou whasoa, ia manino lelei, ora ngā luanga le mātou whaia whaangai, o tulangai e masani, e nene o malo whawaenga. Ia lana ta ua le tulanga lea, e na ieri whasalango whalaua i tele, na whai ele loia lea o lo whaupuina nei ia fia me o se whasala launga tau whasese i na ngana Peretania na whaalu whalaua tele i New Zealand. La lana tele i tuwhile mui nai. Nā aru hoi malau whasala launga lope sulu fa e mata au na ya langa na u fa mamra mai nai ese se umatu ai ma lo si fo ile upula mai nai te matai le loia ala fa nga luenga ale malo le la na fa sa lo e lo tali au i yo tau pu mai la yo mai te ni nei la la ngu o le fa tali mai ona mta upuia e awhi male teimi sa nga due ai. E sa uta ua tuai le ano o lape ma fale tonu o lana tautua i le malo. E meise o winga wha laka na ia whaia ma whai loai i le tai o le tua ngai o le wall lato ai nga niso mta upu male ale o le whawhia ngai malmalo. Ai no fo ma whala ai launga mai e ta i o le tuangai. Hau ia lea na whai loa. Te lea na vai nga. Ma ta uai le mato pero inga ia whai ne pio ni whauwhaunga ta lepe file mo le tino nei. Lea la sa au wha maunu mei na. E mo meo le vai. O se tamata i loia whapea. O lea se loa i pēr mātou i mātou fuafuanga whai tua ngai. E pēr ona māmla mai fo o tō tō fwoi porkit. E le mole le tua ngai. E latu te sini ngia mea whale kongo le malo. Pau leo le awala. E whaari ali ai. I le atununi me pio pio. Awa a le mataala le tua ngai. Ona whaia i aleo me pia pio e le se sina te whasaoa. O le mato ngā luenga la le whaine. O le ngā luenga whaa i tua ngai. O le whamanino i le atunu i le angoango i mea manlea ma ke vai aku o whai. Tau ona mato wha i loa i le atunu. Ia ma tuai se mato lapita inga le malo. Awa ne i whaia whapa ole la tunga dwa. E leo ngi vale ia ngai le malo. Mau ke vai mamawa kua e konga whiki parparana la kua whaia. La na. Mato ngā ruanga i whai. Tusa o ni ngā ruanga ri lei mo lato. Alo ese mai mo lato winga whatol tu la whanu. Awa umalire ia mako whaari ari la tunu. Ai paua le mea matu te nganga ia tali mai la tunu. A whai lako paloka, a wako paloka pong sa. Ai paloka man malamala. Po whel paki le whangau mai e melea. A whel paki le whangau mai e melea. Ora o atoa lana le matu. Tapi o le pese foi la le no tala no atuai. Na tō fia e le atua Samoa na ia pūle ani tai. Ia ma tautua nā ia lātou fōi e wai lole a nganga Ingilisi a le eisi whautauta. O le mea moni o le inga tai. O le tau mai ai i. Ke le tūki o le matai e tau whai. Tau o mai whiwhiringa. Whiwhiri mai sui e manu ei le atunu.
ale fini mai sui pe sui la ia o tu mai nei nga mea baka kupa ia fai o maku ia me maku ko ia ia me makupa ai matu te le malolo maku ko kala pe a le punangala na matu nga luanga le na o le ngai o le malo pe ona moni ai upu o le taf tolu e fa tau ngai ya o nai fa man mangana le volta tu no ele ngai o mata upu no loto auto manatua upu sa vatu e fast ngai fa le nganga maku o se lo ko sanga o le a polonga ile malo sa mo ya stisaika o fa ka uma el malo como ya sai ai wanga ya fieme o ia le sa ba ia mata upu ma ka fangua ele fa le tu mo kwa ngalo ma ia fieme ya ale la mo akula ko yo lo e bangi uma sa bangi nga ko i mo se yo sa le taua le tatou faatana laga e lua kulima ko faamakalaga ala foi ua iai polofesa le momeo le pepelo alua ko foi le pepelo ga pei lea ua nulu ai toʻau lautou faafogafoga mai ai mali o tele lē fiafi ia malo saunoa ia o le a tatou faapena ia na fai ia faasoifua ia manuia le fiafi fua me molea ia faasoifua o lea ua tulaʻi mai le tatou taimi ua taleono i nei australia ia o lenā ua faafoga le paia o le tatou paaga ia e maise foʻi samoa o loo tapoʻi mai i maota ifia ia ma tafaifia o le lalolagi o loo faafogafoga mai le matou faasoa ma le taʻitaʻi o le HLPP le suga ia tuilaepa ia e faapea foi o ia foʻi lea loo avea ma taʻitaʻi o le ituagai ia o lea o le a tale tatou pese nei e vai tatou foe ia ma momoli atu ai i alofaaga o le maota o Samoa i le fionga i le taʻitaʻi ia Tuilaepa le faletua ma le nofoalo ia faapea le paia ma le mamalu o sui o le atunuu o loo latou agaia le malo i le HLPP o le pese lenei
5 minuta te ai le ono. Ia o le Viiga nā le atua sa mole atuai alo whaanga mo tai o le HRPP le sunga i Tuilaepa e whapea fo i lato vaenga whau whai i Samoa. Ia tole a fua o maa ia fo i le kaku whasoa malko inga. Ia la hai whafonga mai Samoa. A whai fo i se le fifia iai. Ia o le whai unganga le kakaia. Ia o le ka ua ia o le whaasalau. Mo i whaasalau aku whaao ngā ai le kaimi ma whiriwhiri ai le kangaka. Po where me karikongu ia. Pi o maga i ke ka whaasoa. Ma lo fo i lo fionga i ka whaasoa ngai a fiafi. O le koe inga i le whingofi. Sunga Tuilaepa i le skanga whingofi. Pawari mea le kilo i le wai sa ngua whinga le i whakakanuanga. Ia i lau wa ai le kero pokala. Ma lau wa ai whinga le i kulanga o me whapenge i le whingofi. E mawhuli ala ma whawhau. O lau whiongo rika kai whongo o le putanga ako a kākuriko. Ia o whio ki kai se vaenga o whio la lao le ngā vena. Le whika ko kei. Ko sao ke mawhawhau whinga. E pi e ma ngai ara kala ngoa o le community. Mo meo community nongo vinga. I le ngako e kai whongo. O le kala ngoa I lo le mele ke vai ai wa sala lau soro ke le au le malam lama ai ai ma ngai a mo o le kalangoa ko kanga ka community kanga kai a finga le o ekalesia ka karango sa o ko ai wa ma ko nia sa mo ai le sunga Tuilaepa le si fu anga whakakanwanga pe o ko o mu ia o mu ia fa Australia fa New Zealand fa America o ekalesia o le melo ke vai ngai ia e fa maungi lo ekalesia ia e kokongo lo ekalesia ma foi la e kokongo lo ekalesia e finga ka wana le fai o la ki kilo ba fai po sa o e ke le lau ke ia le lau finga lo ka ko fai ka ko ka kanu wa male fionga le e kai silia Tuilaepa ia ne ka ko vai ma ngai or ka lo sa o me le sunga Tuilaepa i le community o ka nga ka le fia ngai ma community pero fionga foi sa kai fongo i fonga wa sa mo ngai i ke lo ka sa ia le ka ngo sa o me Tuilaepa i le community e malam la mai pon mele le ngo fa ko inga le au la popot o ke mi ngai la mo le ko va de ka mo malam la mangi ka ia e lim fai lang ko so ngo so mai si ko pe ma ngai ya le kilo o ko le la pe sa ngo ko mo ku langa le fa no ka kan nga ngai ya Tuilaepa e le ya ma se fesido ngai fesidi umma le ku sa palanga le HPP ma me yo fa ngo ave e ka ke ave la va ya mo ka ko e le e finga le mai fa makalanga o ka ko le la unga mai ke lo fa makalanga e mai ya ma nga ya la le ko la unga mai o sa fa ya ku ya o ka sa fa ya ku ya la ka sa fa ku ia le la ma we se ku fa ka singa finga le e le va pe a sa le kan o ris ka nga ka le fa sala ya e le fa maungi e gile nga le fa maungi ko ko community va vela pele fo se community o ia va vela nga kan ko ia ko nga ka kai le kai fa maungi ko au loku ma me fa pema pela le o fiong kai fo ene venga e fe se upu langa le ke lo ko finga ko le o le fo si so man kan le fa penga maka ko le la o sa nei fisidi ma ngai ara la ko sa o la me la nga la ko sa i de Maota sa mo vi ino le tu ia pela nga ko nga ka ko kalame en venga ko fa so e ke de ka kai de fifia e den ka ka fa au lo e den ka community o ka finga le la ai o la ko is funda ko nga e le la se me la ma ia fo nga bia ai le wa kala o sa wa len sa o mai sunga ia Tuilaepa i lunga Maota sa mo vi ngale tu ka ko fa no po le a me le mai ia le ka fa longo ni mau kala fa la ka sa le lo sa mo mai Tuilaepa o ka ko lo le mo ka pe pelo o ke le me ia ka ile e pala so io si le fiero o le me manga ia le sa ngo e Tuilaepa o le maka upule winga i le kalep fa vai le sa ngo Tuilaepa ese mo le kalepe fa vai ese me ngo o ke o fa vai o me na ia masalo le me le anga ia ile ia kele o ku inga fa pe o malepe fa vai ia ngo me na ia pe o ku la fo ia ko kalwa inga ia
ia maisi mea uma whampea ua kalepe whawai ai le kalepea e rei pipi o mea ia sa kalango i kongo le mauka fongo ia maave i lea tunuu lea la ua mai ia whailo le paloka po fe me mangau i le fongo lea la o le malienga le fongo lea ngā le ronga pasi lea mea ma lea e le whapela ang kalepea le whawai le mea la le au mai ngei e Tuilaepa i le mea la le o kalepe whawai pe ila le mea la le anga whai ai ngei le whakaukonga le anga whai o le ua le whai e le ao le malo ua whai e kurou foi le ua whai e siungali i le lo ia ia e leo se mele masangi le tunu ia mal whai ngoku maa ngā Samoa ma malu ia ua pei ua ese foi le langonga lo wanga leo lako whai ene le le whai mai kule me le leo kalepe whawai o ku le ao le malo le ua whai eisi o malepe e la i whawai le mele ia pe i o le manga ia ngā le whamamanga o mea sa whai e lako e leo ngi mea ngā wha lako mwhai o mea kalangoinga mo le anga i luma o le atunu ma makanga luenga au mai lulo i kokongo le fongo ia kalangoa lo le fongo ia leo kalangoa ia lea la ua maua lo le kongo ku ua kurua whai palo ia palo kome e malo ia leo pasi lo si ngā mea o mea la ngā le ai o mea ngā le ka o amendments po o kiu ngol whabai ia la aku kokongo o le whabai e leo se mea langa le pea ale mea lea ia le mwhai kukongo le whabai ele ku o vai pele o spek kalo ka se fogo fai se fa ka konga ia fa ka ko ngis ka e pe o se me fa penga fa pupunga nga se ma fa fa ngo fe ma pe o Samoa nga fo ir tai e Samoa la mai ele pe o se ka e Samoa la kalo mo me fa kama i ka ko pe ia e kusa ka ko mai ia e whaingo fie inga malama mea. E ele si mele o whanau ngei o pe o pāne diu mai whapea mai ia lako ngā fia mai Yesu. Penga su mai Yesu, penga fia mai Yesu. E whinga le whai mai leo, whinga le moko o le awhaisa ia mo le au whai mai. Ia, o leo e ka le pea le kurafong. E whai mai Yesu. O ke le isau e ka le pe kurafong. Ngau sau e whakau nguu kurafong. La lau ke ngufu mo aka. O aka iana ia lea. O mawhawhawar kala Yesu. Ai ei ngisi mea kala inga e sau. Ese mai maha. Ia kou anke kema iai o perfecta pelona. Longa winga la. O lea lau kadia ku kako. E le ai. O sau o sao a Yesu. Ai ei ngi mea fau. Ese mai menga o sau maha. O mea pe pelonga. Ia kou anke kema iai makuri fafu. O perfecta pe pelonga. Nanga sau o perfecta pe pelonga. Longa winga. Ai ei langi ka ngaka e koe mai koe suit wha avai o Samoa. Ia o kou whai o ese. So ia koe kala pe pelo. Nanga sau nganga Yesu nga whai. Te ese mea e koe sau. Nanga leo wha mai lako. Nga sau Yesu. Ele sau ka lepe wha avai. Nga sau e whakaungu. Ia anana whai mai Yesu. Ai ei langi mea mburi man mea. Ia, ko ese o perfecta pe pelonga. Longa winga. O ka ngaka umar ka whai ka lepe wha avai o Samoa. O ka ngaka kala pe pelo. E kai lo ia pore. Nanga whai aku. Nanga lewa makan ka ko sisi mau. O Maota Viiga ngai futia. Wala ka penga foi meu mau. Ako kara ngoi mau. Ia kirifi kara ngoi ai. Ia ka kirifi kara ngoi ai nanga le ia lo fengo rengo pe tu. Na ko ke ngafa man mene. Ana ngalo fa ronga wo loke mai. Ia ngo ngakro la ia ia. Aba pe o lo fa mai ngo sa Yesu fa ka urku la fo. Ia ngakadia ku lo ka ko. Lea, mai Yesu ai ngi mea fou. Ese man mea o whai aku ai. Longo winga, ai ngi mea fou. La whaapupu la e o kong whawai. Ia, ko whai aku o ese. O ia ko kala pelo. O kong perfecta pelo. Ia, o e umalawa lai e whi ngau di mele ai e moi fo leaka. E lai se se la ko mele whai. Whakasi umama so se si lama. Ia. O la ko manga ka o perfect pe ya o sa ma la ke no fo la fa me fui la ko e pero ka ko ya nanga ili ya o nga venga ka ko o ka ko karango
Ia, leo ka kalunga ma professor Fualo sko ngai. Ia, o ka whanonga fo ia e de mai ngale professor Fualo. Te ka mau aino de aku. Ia, na fe mai ia isi, e pepero a Fualo, pepero professor. Ia, na ulawa kani professor, e ke ku mau ia whapenga. E ke rea luma, e ke rea kua, e ke kupua liu kumasi. E ke kua inga. Ia, ane o sa ngone sunga de kai sili a Tuilaepa. Lana nga whaingoa nga Tuilaepa kai sili. Best leader, lana nga whaingoa nga kai sili. E lea ia sis kai kai. Mai kai man whaasolonga mai. O le pesta le, o le kako kongu. E weranga o de o pale mia le keiminge, o ngā kulanga pipi o kulou. Ia a kongu ala ve koe kari mai le tua e. E whaasao ia le. Ia le kaini. Ia le kaini. Ia le wharangina ngā le sunga to ina ia. Le whionga le tai siri. Pe asa lunga Maota Samoa Viiga le tu, langa kofu langa ka ngaka mononga langa taito avi ia. Ia pio le ku langa nga. Ile va pio fe aku. Langa wa leva ka usanga pare mia. Kele anga ngalbenga. Kele va ia o fa due. Ma pa on melo ke mi pe ka ku fa pe si ke. Ele se fa due na benga. To fa sa ono. To fa sa ono. Fa due le ke do nge. Ia o lana ki va ia kule la hepe ma ke mi ne. Ia o ko inga leo o le kua ngai. Ia mo e fo ila sa wanga a fualo las ko ngai. It's go and come around. Ia ane fo e fa funga mesha tamai a Tuilaepa fai ai ma le. Ia le faritua ia monga mu. Ia fa pena na lato mafuta fo i ma le sunga ia dala tausala ia kule. La fo ia te lo le lato maftanga te lo po fai lunga me fenga le sum o karango ke fo. La mo ni melo fa anga sto ina. Fa pena fo mo le fo fa anga tato po karame. Me se fo i se tasio fa tenga nga fo tato fasalau le sunga ya visita ya marfatua ya vai visita final amosa ya kasini fa fenga nga lo fa pena na o le lango inga fa vai ya toi fo fa vai te lo tel de sunga fa fenga nga la to te lango inga le mau toi fa fo i de fa vai sa mo me se vol tupu mai e le tunu te le vai tu singa le mai e toi fa fo i le awana nga lo tato pokalame le tato te fina wina toi fa fo i de fa vai sa mo wa malik no ngovinga la pa wale wale pa into fa fo fa va sa mo o le toi tu la i mo le HPP wa le sisi va en wa tau tua ia la wai fa fo man ma fa no ngovinga la ngon HPP e na a verita to tamo fainga ia ma fai on toi fa fo fa va sa mo ia ona toi ma nin no le ma ni so ta to no te minei la futialo ta ile so sila sila la wai lo ia le ma le penga to le fa va ia lo wo si o fa ke dala fina tau ba to le festi o isi o wo o ele ma wa fila tu fa msnonga ma ti no ma ro va nga le se va nga la por meden sa no le sunga ya Tuilaepa tai sidi ia ma faila ona fai fa msingo fo via faila mai fa msingo fo no la ko la ka ngo fia wa ma ngia fa msingo nga le me ko fai ko e loke la va nga le me akas o me akas yo me fila nga de wo fai e mbo vole ale fai nga malo le ngai alu e malolo wa fela ke lo ala e fa mo fa msingonga ma ko le no bo ma kia ia me SF kan finga venga e pisasi fa nei la a vakulo i o le me anga kas la ko i fa ma i wa ka kaunga e malolo le ala le e fa msingo fobia le me fa ila le fa msingo fobia i wa ka lo sa ba ni va nga le pa le la ko ke yo o le fa me la ko ma ia o fia me anga fa mai o fai nga malo sa loa ku mau wala finga renga ya na no va ngam na so si ngam o ku mau e finga renga poka ape ya la amaka ko uru finga ya o si fo ya la fa ma la ko loko fo kefu ya amasa la wala ngonga me o ya ala so la ngonga ke mi de wa fo wala finga pa loka wa sai maka ko fa pe pale mia ki nga mo le ko pale mia ke nge mo le tamata ya la so sila ya o ya kama makua i ko nga me ko pu mai wole ku sa me sa fa pe nga nga ba fo inga ko ke lo maro le tsu ya fo o me ia le ka ko ke fa kali wa ka kala mai nga me ko lu pu nga ka kala nga me e le la ka ko ai nga me nga ia le la ka mai yo inga lo la ka ko ro la ia
whaamaongi ai, pe o me ia leang kalango mai ai, I la ko van kau ia ngawhai. Ia pe o se es. Ia inga whakau koe whai resi whai unga. I resi kai mi pe awha pe o la ko awha ua ka ko malo. A koe whai ei whai ngā maloka. Ia la whai no la tunu o le me kau whai. Pe o le me lea e saunga mai whai Tuilaepa. Ia la kako wa vaila I re se senga. O le manga ia whai no le mea. Le la kako uro I re se senga. O le malo lea. Ia me le malo le se I momo. I le kai mire le la kula I me pea whapea. E uma mai whai ngā pāloka I ai whiku I ai whai. Ai ke o le roi e ro pe sau akoa. A sau akoa le whiku ngā koe sau I. Ia ma le sui ka mai kai le whapopo pe a whai le kula I me sika mai kai. Ia o kusa whai sika kome. Ia o longo winga. Ia o kau longa tik lea lea o le malo. Koe fo I roe o koe whenga palo. Ia o ngā rola kau whai rola whai unga le tunu. Kusa ba me ia ka kalangoa koe. Kusa la le ngalo sa nganga o se aka wha emol me le ngā mai le whinga le ngā ngole ri. Ia, saula sunga Tuilaepa me chapi pi maroro mai. E se mai vaenga le le lau kilo le ku mua kere e whare kong. O I roi. Le le whapea la kuma sao. E reo sao. Le whai paroka le la kiki. Longo winga la. Le whapea la ku wa sao. Le la mole do polar sila ko kala na família ku. Ma le wo ma família ku o fa ka we sai nga Samoa. Ia le wa kali ku Tuilaepa o mai la fa mai o fe le se me fo mai da ku o ia fa ngua. Família ku Tuilaepa o mai la ko a fa ngua. Ia ale sa ngua ku Tuilaepa o fia mea sa ave ma miska ele. Le mea kongwanga le fa ko futialo. Ma ku a ese ale campaign nga fa ia paloka. Essen me lawa kula I mai. O fia me foi nga plofola. Le ai ama ko mai. O me lava I ai. O ngak whinga renga kuan malo. Ioi. Ar ke minge. O mai wo le ai. Mai loa. Malolo. Baku. Pisingia. Malolo. O le me lea ka o le sao. E le hao. E whinga le. Diki o asau ngā Tuilaepa. O le whavalea. Le si Samoa. Le si Samoa. Mo le mea. Mo le kala e lafu. Nala wa o mangi fa moe. Ia nau ka vai le sa rusko I ngai e alfa via si makeki. La foi wo e si makeki. Ai poi aka mai. Lo minga la foi la fengi campaign fa pe e de ko va le la kunu. Or ko kelo ka ko au mai mole ye. Le wa makanga la ko va ya ko ko le ya. Ane le fil fenga pa lo ka le fengi. O le ka ko lo ke le lo para le campaign. O campaign mo lo ka ko va ai de fa maungi ni fa. Ia mangi fo kala le a falenga sa ngwa mai le kanga ka pokala. Ma kwa estele la auli de nga ka ko va ai le fe nga pa. Man la auli de nge. Ina nga le mo le ku. Le nga le ke yo ko fai ka ko mengi ka ko pokala me ken. Ai mangi ya. Pe ja ka o ya mo talo fa kia. Le salo fa kali mai ya mo kala. Ia le o le volus fulu minute te ai le ono. Ia ma le a tātul pesele nei. Whanof Malielegaoi foi lau whita mai mo mai Samoa. Ia se fusotai le tātou whafonga o le titi sel I Samoa le whtalinga I Amutalo. Ia ona foi mai lea, ia on tātou talanolo le Mulitalo. Ia al pesele nei tātou mulpa ia o le au whafonga le nei o fiafa.
pese si ufonga malie ale ekalesia katoliko i si ufanga i whalatai. Ia o le awhi pese fole nei le whaletua o i Amareta whalwa au i Paulo Penese. Ia o la awhi pese rea pe ao Samoa, la whalesahalea. Le whalesahalea pese o le kaulanga ngosia i Kolkota. O longo vinga le awhi anga lea, o le iai le kamaiga ia tumdi whanua. Le ao le maro Samoa. Ia, salo le ua i lunga o le tātou lainga ia le ufonga o le titi sal, le whatalainga i Amuritalo, ia o masalo o lea maua riko le wha. Ia, mo le nei e. Ia, whakalo whaku i lau whakalainga Amurikalo, ma lo lava le ong sai, ma le pale mai le nge fiafi. O kalikongo o le ua kau whaifo isi level o le fiafi i Samoa, ia o le fiafo nge o sapatu pa ia le tua o masalo ua kau whailau malolonga. Ia le mwhailava i le mamao lau whaokanga inga ia whakaungu inga peo ka kouhiu ke peo masangi ai i lau o fionga foi o whai o masui o le tātou company malosi e titi sel e te whitalai ma whaalau loa mai ma whonga mai ia o loa le tātou company ia e meise foi nisi o whaamunuianga ia i mea lava ia ma le taungo o fio o loa ia i telefoni mea whapena ia whawhelo i meia le atunu, ma lo lava le soifua ma le langi ma whawhtai fo mo le temi whawanoa. Ia, soifua mea e la usiong e le alosina la usiong fialo. Ia. Ia, koi e le usiong o tapau pasina, le usiong e ato le fua. Tuilaepa. Ia, ATUA, mapuia i sa sanga i pi upu whai le utunga vaina i taupa. Ia, whakonga su tātou utunu. Tono foi le ua pa utano pa le la ufiong fialo o le ufiong la piscina e ai pai pa o fonua e me se foi fa fonga nga ciutate utunu pa il fonua fo la metala lo loto wal so ia ai mo moyo na mato patalo fatu pa ia ciutate utunu o ia lava o na le tua lo fa fale le manu so te fata pa te ulanga o la tu lava le fata niu le langi o wal manu o tatu tangata me se ni tatu fonga e o ia tātou se le malu ia ai na tua i o fia ngaima so longa le lei tātou fōlaunga o le ai nuti ai puava o le tele o wha mai ma le ngasi e tari tōnua ai ama le lalangi o matau le tua ia e whaasanga e mata i maunga i pia upo i pisalamo tātou te lipso soani ni nei whaati tā uli ia e lofo na mai na tōli niu tua oi le so ia sa out whare foi tō tele o niso tātou tunu I malumata puai alto tele leasa pai lava la tu sauni nga lotu I tono Maota malawa ia ono le fea ai ma paki tau le tatu koviti o foi na matu patu pa ia su tatu tunu ia pa ia lava I au sina I tamam tina ia pa ia lava leo le antunu ainga mo latu tama foi mo latu ainga ia le usonga pule matu mo I tu au malata ainga li tai ma le va fo ti fa ke fa tatu motu sai ia ele moto le falenga fulo waso ma le vai fonua o mai tu langi sa ole mo sele mo I tu au malata o ma lau ni sa lua ia fa pe fole mo sa wa to ma li fa tu yo plavele tamo no tele ia ole Viiga ma le fa sta ile tua sa tau matele tele nei lao bo ani pa I no le ai no na lofa ma no na galilei sa tu sil fa ia I vai le mo wa ile vai le sa ia ma lo se fo mo ia ia la usiong da no sina foi la que ia to le fo na pa alo ia soifua manguia de ia de afionga da no sina finale multano leftua uma tu mato tatano mo le afionga tai sili a Tuilaepa ia le tuanga ia por tai fo na pa fa le HPP me le manai mo fa longo I to ina matua ole faina fa por kiki ia e malama ai le tele ia ta tele lo lai na ia ta to Samoa ia po wa mai o to na ama to nei kwa seki ama ko ia stui no el manai tan no atu ma manu le tunu ma fa longo atu ia se lao le le fa ta no ai ta ma tu ta tunu le ban ta ia ta tunu a mese tapo ina ia mato nei ia tele lava mato nei ia sa mato se ai tele o tala inga mua ia le ala mato malama nei I le sauanga Yesu ai endi si tala inga e to e mai ese me tato fa vai ia
ia tu tu fai atu le yo tala ina sena ia tu mau pe le la na au ngai ma tu tala noa ma le fonga le te sili atu le le la so ye ia futia ia le la mo tatu ma te me tatu pokalame ia ma do la so fo ma langi ma via ia nga maununga la tatu mo to viinga ia o ne ai Australia ia tala fo mo foi lunga o le TV titi sao le sao fa ma ia te matou nei ia wole ngate nau fai matou pe mita fai nga renga wala va me matou te o ai ia e alu nunga line ka wale company fai nga fai le pe mika a mo le so pe mika ia mo fa sana foi oi wole uma foi le mele fa sana to alu fa le sia ai o la vai meio pe mika fai nga renga ia o fai pe mika ni mo le lua vai aso ia Paftai lava sio tatu watunu ia nele yo o atu fa mai na ia ave e fa penal sio tatu watunu ia uma ma mo se tio nei fa mai ia la mai ne tu long fa no pesa kimu e o ko ni yaso pele ai ia paftai a telefo pe ole o mena sa tu le mai ele ngata ile ana mafia ma neas ia po ua ia wanga wa wa ina malo se ti monga a pio le ngang fifi a mata wa tu le talafata ya na bia suava pio le wa le ya o matu tu lava ya vai cafe ma tu la ngolo ya tu la wala papare vai I le lata ya na lo ai le tele le mana bia suava ya tu la ngale nasa ti munga ya le ele vai ngale ele me mali ele vai so tetu nei ele vai kai wa ngalo fa mal ia mantua le tu dinga luenga ia ele fa ia te wana na va le office ia wa o I folati munga ma ele yo le office ia o su atua ia va de foi tu al pa tu al off ia mantua office a o nei na malu lule e contisuele le malu ia ole olo ai le ma olo ai le mai ma fu o te olo a Frankie Island o te fa tau sol ta pa pe po le sol ka ele kalo le la ia ai o mo wa ne fo alfa fonga le tu le yale le vi fo solo le yale ina ia ma ma tu wal me mo ia o le kimu le ia ya le fai te yo pesi vo fulu o fulu le wa paso le matou to le fo pukialo ya pui lo tontia le omna te le pode aso mai te mine ya no foi o te lo fala la me te lo vai no que ai pa lo vai lá de salva profitanga ya muta fe la to fulu ala pesi fulu ai de mana au ta to nei ma se ko fulu o fe Markovic Ole kia ka ko fulu. Wa ke ninge a sa fa kuna ngol fulu e siro e o Markovic lanu o nga lai ma fa ka a fulu ia ku so le wa Markovic o silia ve le o ke do fulu wa me ke ninge o mo kwa masanomia e ka kale lo masanomia o po e mo Markovic ya on mele ngai le fa skusa ku le telenga ya mutalo ya on la fi la ko ye fulu Kwa fifia pe a fulu. Foi lá de Oxford. Ya mama vai malas off. Ya ngai off la mutalo pe ngai fenga renga no. Ya na fenga renga wa matu foi ele yo nga renga ele foi tua. Pio ka wa le bang foi ele. Fa ka le ale malu puia. Yo le le ti munga ya ma ko fi pi to fa to ta ya makaku la ya te mo so tu fa fo o mai ki mo ya ya le tu que lo foi le oficio le vai na mia ti mo ngai ele ngata mo lo fai fato ya Michel Suavai pe o mele nei e tau fe o lolo pe a pele pa ya a pelo la Suavai o le Suavai pe uti Suavai ya wa ya fare como mana fa lo Masalo la kimu le kimu e mu kalo me foi ka o kimula. La a kimu. Ala susuru le la. Ele o que kimula la, lo kimura. Yo te loa o le tato I tu malo o le vai bomba. Ia pio mena fa pio o le tu malo o le mai.
Nongo vinga apa la ki munga. On mo kwa kenda de vai I vai mo. Ia. Ta le. E lo fo le ka kafe mai o vai kafe nga pe o le laka ma. Yo. Ai mai mau la pa fa pe o le vai ro swau. Ai se video nge vai mo. O so le. Yo. E sa ngo mai muta. Ai se video nge ka ko kumaru pa fa pe o le vai ro swau. Ia. O le me bongi nga va nge sa no nga. Ia. Una nga nga. Ia pi ele o ka ko mo le me voi le ma wai a tunu ala. O ka ko le vai lo pensi. Pe la vela ga I mo le vai mo ga I mo wai ka ko ku pe malanga wa lo. Pe la ova ese se o ma pesi di futiano. O ese el bele wo ya. Ia. Talai mai ana, talai ngat fonga buat vai mo. Yo ani me o te tupu tato lo toi fari e pia. Ya eta te li yo tapo kan masan, mo le fa lo tel. Ia, wa ne fa fonga le tunu o nei le sia si le wa amatai le fa solo ye pokalande le o te wila. Te wila wila festival. Ia, o le ala o nei le sia fi le sa amatai ia tulanga fo I amatak sa ninga lo tu le sa no aile le portal sinta luega por se o le metisi le sa te ia le ya ho el Maota ia fa solo ile mare saudanga le fio sa fa pitu fa solo no pespesenga pe la pespesenga ia a wole aindi pokalando le auto e fa nga ta tuai vo le ai e tu fa solo ai il tato tu wina ia no le tulanga le le foina sa noa uno afio ia e fa no fiel fulu a covid le ia ia ele a ele ia le puipuia ia puipuia wa o man covid nei wa vai at foi mori mau nei tangata I lunga le ia o le social media ma tulanga lo ia ele ia se ula le melo covid Vai le la ta to ina ia Australia wa tu fale mai te wa ia tu fale mai e sa uni mai le fai o le o masini o lo ia ia a fai tu lai mai tu langa le ta tu e au na tu lai mai tu langa voi le na ma wai influenza voi le ke usanga yo tu na na ru ata talia vane fa fonga le tu e pe au na umai foi ele lava ia fale mai ia nga ta tu tangata ia pe o tu langa le fa sta ile tua ile ala u fai le te wila ia pe ia le ai le lifa ia fuang ia I fata ua pel sa le mu ile ila ni vai ka fa pena ia pe na o tu langa ile marketi ma na ina I fuang le vai asol ne lo kiso tuis ia a wale ai ko ila te kulanga pe sa tum mo pe spesenga ia o neila le wa ma te wila ia te wila na le wa ia ia a pe wale tele ni vai ngolo ia ia o no covid mana fa lo ma do la ila le na yele na vala mai le sungai ai nu se tasio ananis po mau le covid fa pele le tala fina le fa pe ai na fa pe tala tamai tai e vai le kiki pe ama le su to sa fa pe le tala tamai tai ia sungai nu o lo nge I le me ma fu ai ona mari li tanga tama tu ba ia ta o ke le kiki o ke le ma kau le ma fa nga ma ya o le mela le pensa no multalo a fa pe o le ia lata to ni lo patu Samoa ya na mawale le ko vikinga avile to mai tele e ya fa le fa pito avi ai fa le tani malo fa pito avi ai ya wa mai tele e to mai ala to ave o fa ma me na e ke ka ko ni ya fa pe la ve ke sango le mulo mo ka e shaki me ya o ya fa la se Samoa te masan ai yo na no foi na mo le ma fa no mo pe finga le pingi wilda me ko kongolo ko kongolo ma finga le fam kalanga le ri ko viki on mo kwa esel fa mai ala u manguia yo e lua la me manguia pa ngare e ri tina Samoa nga saulunga le news ya ele mama mta to nei emeten gado fai sitina ma fai nei le ya mo mali ya action to ro fo ia o sonali fo ia la fi ol falma ko fa vai ma yo le mele fe tato no ia tato va ia avo tato to for ko viki ai tato mato to le tato no Samoa
Ia alea ngā fu mo tātou i nei. O le mele, o mori mau nei nei. E kusape ke kalavou, a se ia ave ia oi. E kukusa i whamai i kalavou. Al mele ia e pi kau wheloro kalavou o le malos. Ai a maua la oe, i le whaini o kui. A oe le kangaka makua. Ia la whare mea, kau valea, mangalo male. O kau whao le mangalo male. Male ola. Io, male mai. Male vai. Ia. Ia mea ngā iai. Ia, ka kou la. Ia awangi ka kumo o nengar kau whao le whina le... La whina le vai male. Male mangalo. Kau whao le oki male ola. Ia, le oki male ola. Ia, lo whau kuanga Maota Samoa Viiga le tua. Ia, e kusa pele i o kule kovi ki Samoa. Ia, pui pia. Au wangi o si o kakuku. Ia, o kui la lewa o ka vai o ngei mori maua le mea. Wo fefe fo. Wo amakanga pala ai le mea. Nalanga pala ai le mea. O ngā raka ke wawa ai a kua pi whale angua. Ia ka ngako. Ia la whale angua kaka e ke sisira mali ko le fo. Lea ke sau ki ngalo sau i kapol kalam. O kula ka vale fafo. Ia fai mo wala o maska o ke i osu fafo. Sau, mo fo kapol kalam no kaka kula i fafo mal kako studio ngi. Ia ke o ai vai medio deu ai os fo mai. Pe ai osu fo mai pawal me le ia me fa longo fo ia. Ia lo ma ave kako me fa. Ia o te loa ia fa ke aku covid. Ia sili lewa i wa tala tau. E nisi me te fia to e fetala e pe fia sa ma fo mu talo ta te leo ta te poklame. Whaktai lei o tūlanga na e siliale e tata long te mas whau tūlanga lo e COVID. Ia wai sa o le sa unaga. Ia alu loa wa iei ni au whawhita uli fo ia e le fia whaien tui. A mes au fia malu rosi roile. Ia ala vea no la ele COVID. Ia wai na fo i whaasponga ngale tu. Ai te uwala au ile tu. Ia na sui lo leo upol whaiwhau. Wa upu avu i masanga whaiwhau. Leo tie o fea o iai lo tui. Ai no whaiwhau le ula le ese whawhika au le tingang fea kue le ai. Ia whapopo le leo upu ngā. Leo tie o fea o iai lo tui o le COVID. Ia vai le longo winga upu ngā kaunga ngā whai. Ia wai ka ua le sili pui pui a. Lo tskia wa fia u ka ko ai ia piore o berga le vai tu ni sila ia pio wa le ala fa ia ke ni para ga pa lo pi wa malo e mutalo e kere akakala kasialo so e mai ya ka ma ku sa boy ia la foto ia malo o vai bom ia fa tai ia le te do le wa mana tu fo ia e pe o le nganga la o le tato titi sa ia o le fala ulo ingo me alofa mo le titi sa i le maru le tunu ia alofa pe na fu ona talo no sa o mai la vai mo talo la mo o le te no fo tu tono taulanga mani fala vai bonga ia o te tantono fi fala no fo ma maru le tunu po ana i lo tupu na i lo tu fala tato ai de apia ia le la sa no me fitala mo talo ia wala va foi le mo ma o ma talo natu ia le la tato se e le tato po kala me sani ia fala lo mai po eu fa ma mia neva ia so mutalo Whaftai, ia, nā toi whamnatu, wa ne whawhonga le tunu. E toi moletu le nā whaftai le tu sai fo i malau tō lango. Ia le tā ua le tātou promotion o lo whanga solo temi nei. E taupa apu le lua skuta la. Ia mai Australia po New Zealand. Ia i le poni titi sao. Ia nā ngā waa le se lauta la. O se lauta la le nā se lauta la Australia. Ia mwhai ana manu maloa le senta. Po le tangata le la fo mai tupe. Ia o na whamanina lea o tātou hoile i nei. O le mātau atu tātou resorts le wa iai. O le apowa wa iai a ni so tātou atu nuu. O le numera mua le wa manu malo. E na o le lua suta la le nto pa mai na. Ia le wa manu malo se lauta la Australia. O le numera o no tasi, pā tasi tolu. Ono no tolu, walu wha. O no tasi, pā tasi tolu. Ono no tolu, walu wha. A le numero Samoa le sa top up mai na.
o le fitu tolu fa. Fitu tolu fa. Ia o lisi numero na mua. O le numero na lua, o le ono tasi, fatasi tolu, ono fa o, tolu fituiva. Ono tasi, fatasi tolu, ono fa o, tolu fituiva. Al numero Samoa le sa tapa mai ai, e fitu lua tolu, fitu fa lua tolu. Fitu lua tolu, fitu fa lua tolu. Aina lua sutala, vo le sa tapa mai fafo. Le po le o marumalo, se lau tala Australia. O isi tato numero ai mata watu to tele au watu le manumalo ai. Ia mana matonga mai se tunu. Ia ai fa taile to le o mau foi se te o lua. E manumalo tato se ile nei. Kana to tata longo pe mas fau pa ia so tato tunu. Ia le leia top up mai na los hutala. Ia mau ai le credit tato le nei. Ia e mo lo no tato se malanga falo alo tele ona. Butialo. Malo, mai al mele le o mo fo kalu. O ko lu ka ko ngi oskali. E misi ali ka ko le la ku mane la ko ngi. Ya ngal ka lu as fu kala le top up isamo. Ya ai mo ai fa nga mai lu su kala le fa nga mai le se la kala oskali. O so. Se non ngala sa en unga mo ka ko. Se no mo ka ko. Le fu mai le fu mai ai ko lu ka o. Ko lu ka. Fio mai lope su mai enu. Yo que do sabe muito. Pues sei fu sungu melanga la ko sin. Ya ka ko se ya ko credit masani. Fa mole na mutan. Fastai mosis fiole o le vanga le fa manatu vai astasi o tato app le o le titisao. E o le app le. E mafai ona tasi le app. Ia e te mau o mai wha amtalanga ma tūlanga o lo iai. O tātou credit na iai a mese tātou plan talo whanga solo temi nei. Ia na e whai asina te o tātou risi na i lunga. Pe o tūlanga ale iai e whai ona a mata le 5 tā la o le su tolu tā la ma le lufutas. Ia pe o whaasolonga le na o te o tātou plan fia e tenen whaunga ina tangata. Ia pe o su tolu tā la le na e whai ona ma wai le fitu ia kika pai ai se foi kika pai fa popo mo le po atoa ia mai se kika pai de fa ngai ta to apps pe o apps le ia le temi le ia ele ngata le musika fa longo wai ata ngata fi le musika ia mai se foi la to ia foi tau news ile mele ia in fa tau ai melo tupu la langi pe o tulanga ia le vevesi le Afghanistan ma Taliban ia mai se foi tatu komiti ia Australia. Sila ia o tasile na Apple na lunga e foi Apple foi ona la foia te autostusia e tu langa le na le em fai ona lo tala no fa ngofia tala no fa FBI o fa ngofia fa ko le tu le secret foi le message foi le foi na la foia misa tu langa voi i talo fa msnova ma tu langa lo ia ale fo ye malista to Apple na e se fai tato faila ia matala pa monga matulanga le ia pi o le tele na o apps o lo fa nga ina i lunga tato titisa ai tofu ale plan tala fia ngai mantual sanga tai e tele fa nga al internet ia fo na yele plan na tala fia ngai moia ava pe fo sanga ta na le video telephone ia le fo yele tulanga le na ia pe o tagi kamera kala o telefone jalo bueno ma e kere ele app na ke fa alu fa FBI ke malanga ku o ia e pa lo ka le HPP ia o ko sui fa vai ko fa sa fa vai wale o pokunga le sa o le fa se ka fa sa ku ia ke milani ia o le fu ia wa nga fa ku manga ia o le na ka ko se ko lo ka ko Sky TV mutar ia faftai o tātou Sky TV pe o le whanga solo te leo tālonga Olimpika ai mese ai lantu e leo atu tuale malosi ia lo whanga solo pe el terminei au tātou tālonga la kapi lisi tūlanga le leile whanga solo terminei fusoanga ia maanga la le tāua e te leo news i mea lo tupu lalang ia pe o le tasi le whanga lo whanga ina i tātou Sky TV te mia o maiti mounga to le foa
ti mi foi le va ne fa fo nga le tu e o tatu ai ngai Samoa nei e ti monga no fa me o ia wa la ti mo volta ko TV e ti mo va ko para o ka TV ia o manino al ka o ka ko Sky TV po fiele me ia po le ale lo wa ta ia e manino la va ia le ta ko ka va tsinga ia yo ta sila le va nga ta wa na to fa manatu pe su ta tu no ya la fo mai le se le ni nei en fa TV alo ta mama lo tina ya la fo wa si va nga la fa manatu la sa ta mama ya tu no mama e pio le kasi le va nga ta o me alo fa la wa le lo se aso ta tu to fe lo ai ya ya le me alo fa ta wa le to le fo ti alo wa lo la au ya ta tu ai ngolo i fa fo ya a le ni to fa ya se me alo fa mo nei ma nei von fa tau se Sky TV e a po le TV nei na no ato tama fa pi e fa pi le tato satellite ma nga fa lo ma ne ke ya ma ai ke le me Sky TV na fa mo kala me mur kala ya mo ko ngo fo yo ke mingi o le vesi o ko wo ile o ya ko mo tale pen le ia o fo sko inga maka ia e me se fo ile malo so ko viki le e fai ia fai o se si o la inga nga le e ingi o skaria e vai media ka ku ki ia le lope ke o makama TV fa pe val ngale o so ngale ia ko le fo ga ma ia le lenga Sky TV la lang oficial o ai la makama ke do TV Samoa la ka ki ro mau ka ki de Samoa Ola ia ngai o unis le ia. Lai mo fo mai ka muri mai. Lai fa muri mai ai no. Ola we la ko TV. La ko TV. Wa la ngo fa ya ko. Ke lo TV o le sunga ai no. Ke lo ai wo pe. Ia. Le o fa no mo sa xianga ka di isa ngo foi. Lo so fa nga rengai ngai Brisbane no minga la pe TV minga la ofisi da ko TV le ola ui wa we des TV oi e le se o fa gar ke foki ya le ka ko se e ko ka ko GPS mutalo ma fa lo lava fa stai ole tato GPS solo para solo per terminate ya va solo na e fo ista to ngalo para solo ai ele ngata na o loli ai me se foi tava le laiti ia le fo wo i masini wa e fo masini se la ngalo nga ma tangata pai pisilis eu fie lo ai po la te me ngalo el masini te ni wa wala mtulanga papena ia wa momoli mana nga fa stai o te lo malo le tu wa te leo le o le sefe so le penti ia a mesele le tulanga voi leo le pa nga tau ta vale ma tulanga lo o le tau o le vanga le to le foa ma kia do te lo la pu fa nga i Australia o le tau o le ye le Campbell to no ta vale e no po le Campbell na to se fe mai anisi o tato ainga wa ye nga le na alu lo Campbell ti lo to pe e fo tulanga vale to no pula ele awala fa yon ta mai le Campbell ia po tula ina Tuilaepa tai mai le afi tua e mai sina malolonga ia fa ina tua voi le wai ele tulanga e moile au ta vale ia na fele tua ia pe a fa ina ala so fo au le se tulanga fale ton o le tifa le tua la ta vale ai fa so fo ila tu le sa vale ia po ni si fo ia le tunu o le malanga tu la tu ta vale pe ole ta ua tato Campbell ia e loa mai foi tato nei fa ia le fai fo tau le fa nga ina tato ta vale o temi nei ia ele mo fie le fo la o tupu mai le lockdown ma te lo covid na Australia mi sila ia le fai mo fie le tau sa ilingo se le ia te lo vo ia vale si fo ia la au tato ai nei Samoa nei a fai ole na la fo mai ni tu pe fa tau sta vale nei Samoa ia se foi fale lei ia ai mesela tu langa le na ia ai la kema e foi ana vili mai fa forse vai tato ta vale nei e se le meti ti ai para ga falo
Okay, mo kwa fa wa inga le au manga le titisa. E pu fa singa le ba ku mo wa ru Samoa. O lo haya lo ka va. O lo haya lo ka va le o lo fedwa. Lo sa unga la e fa fo ka va le ma ko ko ni la pi. Ke sa unga le e fa me lo le o ka la le al kinale o ngor fa ka va. E fa me mo le to le fo. E ke do ka ka fa pe o singi o skadia. E o ki do kudo o ke lo ai ngo ka ngaka fa ku I kau lo ai ngo ka ngaka fa mai fa ku le mo ku fa mai o ka ngaka I ave maka vale e finga de ren ia lo wo ku skadia wo le hanga maka va o ma mo maka va o ngo fo le ma fo so e fa ia singa fa le ko ngo community ka ko e o mana ke mini o ke le pisa ana o ke do ngo ka ngo ai lo ke do e ko no ka ngaka o ka foi mo kwa fai mai nei ana ngo ai eu va a faia com ele o que mais sangue foi mas e a halu lá quando foi faia o de boa e mo le faia com ela na palma e o cau loi ngoi e nga kalinga yo lo ma fo vinga e que mo lá com ai pingi mai o ka ngaka e se le ko si file mu ko si file ia malo se mangi le o ngang mo ele si meda o ngang le amutalo pega sa ngo le ska ko kan ngang mo fai ko ngo fale ai na au ka fa finga le mai o menga le voi ka ko kemi ia o le tulanga le na ma to foi ana le alta sanga ai foi ai pisinissima ma tulanga mo fai na fai tono fale ai nga foi le au nanga la ai te amana ia le tulanga le ai wa o ese foi tangata I vai teimi nei. Ia se vale whakua ngare tunu wa ia tangata foi nele a ngai atu whai mai e sama vari solo I whale o ainga. Ia a aru atu a wale aise, wale aise si whai. Ia e te ia wa, ia wai e o la mea mai ai nisi mea tō tino le ainga. Ia a moe mai lona I whakoa wa la tau moe o. Ia nwhai pia mali ia. Tama tina e fi fa tau se fa papa se fa se fa papa le ako markapi ai le lo so me nga le vele an wat ale la le ka ia io nga ke fi o fa masi o ka fo ngai to le fo va vol fa fo nga le tu do o le va ia ka ngai vai me le ka mo ngoi ai ke fi o fa masi ngoi e fi o le kangel ai ka te long ko mata ku mai le ia pio ka o vo le happy o tasi le vai o fa ngai nei ta to ke masi I ta vai ia ele na male la ina e fa pe nga vo ia fe ngai mangai ka fa pisigi se mai o me fio e fa masi e fa masi o me le ai se me ia al manga ia la ke mo le ia e ta o le ai ka ko fale ma Maota mala e kaukala le kaukala le na ia ele la se pelo vange fa vonga le tu fa inga wala mo mal wala le me su le me nga ila ke mo nga ia mo ele fa peale os ka ka io se ese fungala au le ku lunga ele lo le yor ka ko ke mo nga para la o ko se sinde ku langa le I lumana I le mele pe ka ko kala mea fina muta I le fina ia a fina le nga ia mo me le asa ia le fa ku sa ia so la ia o langa lo fa be ke mo on mele fe on fa ku sa manga ia maria sa ko fa ku lu mo fa ia e ku o fiu e so po nga ia fa ku sa maria o fa pe eu ati nga pa yo ngoi ka ore pena ngai ngo fa no ngana su e da fa pe e la le si e po de ka ka finga le ka lo ka ka ia mo meu le finga le fo me nga na mo me fam ka fa me fe a kore fo la la wa ngai dor ka ka de ngo ia maria ngo ia fa ku sa maria ya o pa no me o ke de o ke nga me fi ro po ai mo se ka me ya no mo mi on ba ko va nga ngo ia yo ka wa ia ke malea le vai asole na matoi pa mo le tu ia futi alo tono la sa e so vai au tu on ta vale I ta fale la wan tu ele masin tu ta vale dia o tu ia le ma ki kilo mai am fa e le fionga la rosina
ala o tua mo tilo tilo fa pe to va ai ale sta va le fa pe o ma fa fa le ke ma muta ka wa fa se ke no fa pe la va next door vai next door la ko ke ma e fa me pole ale o mi ko ka va le ya ai ke nga ko fa fa nga lo kwa ai ma ngia lo ka lo mai o ke ro ne fa se ke ma no to me o ka lo ma ki ale ke o ka o fa fo ke pum pum lo mo vinga la o le ko ya bi fa fo la ya fi nga oi fa fo ke o pum pum ma ka o e ka o ka fi o fa ka si ya ya ka wa ke ke ma titi sa o le fa fo nga mai ya nga fo ya le ke de o mele ngai me nga oi ko a me se la mo boka fo ya fu tialo ma ai u ya ma ku la ma o ka Samoa ya o ki de le sunga nu to fia fo e si yasi lo mo kai ya fa pena foi le fiona la sina ya futialo ya le tato se etu lo le van mul le tato pokalame a mutalo ya pedal tu lango ye tato lava hotel ma disi meu pa u tato fatu ranga tato falo lo ya ma me se vinta to telefoni tan no fio ya ma to pe malanga tu pa tarsa ma fa love Faktai ole vaenga lava ia e piol tāua tātou Apple ma vane whafonga si o tātou tunu. Ia e tāua i ale le whaima masiaki wai e eitainia i tātou special. Au popo, olo e whai tātou telefoni mo si fia tātou tunu. E le nei ale le a whifo vai tātou Facebook le nai elti te sao. E whai ona i loa ini so whala u lolo whangasolu te nei. E le telefoni le leina e lua se lau whaiva mātou. Ai free le teira mo le sulu masina no winga mo fua le vanga le fa nga ina le internet ya o le tata le vanga tasili a fa e tongi le lo se la fa iva ai mo fua ya o se lo tasili me alo fa mo tato wa man ko e ile te alu wa le mo le e al familianga le ya ai fa tanti ti sa le mo wa ya ni so una mo tato o le lava o tao o vai aso le nei ale voi fanga solo sa mato pa vivia fo i ma na iso tasi mali i vai aso te nei auto tele o tanga to tele la to fanga ina el mato steak night le na ma le fifia so e vo ia o ile mato pa feine na e faile da stoffi ai o mato steak night na fanga so le so lolo ma isi va o le stoffi na ai to tele o a foi o tanga sa waile mata vo le mato fifia ia ma wa ye tai ma tu te mine ia o tu isi e nei to le fo tialo fa na fo ia o tu isi sa mo ape wa mata na fa ma sani ta tu tanga te nei le ia le wa fo tu anga fo le pa fo mato fifia o le te mine nei ia ta tu te ma wa fifia ma no le io mal covid Winga a vapio na se fela utupe e mo si sfa lava to sanfo ma na le se felisi vanga ai mai si vanga te mo wai fia a wai o pa no covid nei to le fo tiana ia te mo wai fia le lope te wa fienta usanga tatu te pangatia ia pe va ko le tu ia le fa ngai nei oi o lo teuma a o te nei wa fa tu tanga fai mau ia pila o le wa mata no tanga tai fai te malo io te malo ai mai se ala tato lava o ta o fie vai ia na fo e mo ia o fie ni so vai mo tato poto ia to e pa mana to e piso tato tu no e ni se fie malanga mai ai ai fo ni si fa fo ia il fina ngalo causa poto a tamam tina ia fi foi e mo le lavo tau ia pe foi ese tau maftanga ia wai poliale wa ia foi te me mai ese leni ma tu langa lo fangai e mantua ai a faisa me lo fata u va pena nga ia ina ta mam tina mo moile le lavo tau de fato uma tau sanga to nei ele ngalo la me lo fa na ia pe o ta sia vai nga ta u e to e a fa mana tu ai ia le tau o tatua fai tani malo e tatou ofisa i vai mea ma vai tele e mese le ofisa utu savalalo ai ele vanga na vili tasi lua tonu pa ese usili ia po le ono wa lima fitu lua ia ma oe fa ia pe alpo ia nei vanga lo tutoi ai na toi fa manatu pe tu langa le na
top up mai na le lu su tala ia o na mo le ta tu ava no ma lo se la tala Australia ai sfuru fa ilona e vai a stetta sul maranga falo Mano, Mano. wenga la tialo a ele ko fa ele ele lava o tau. E que yo Samoa. O le tuan kong a tialo. No wenga la por le ala man mau ko ro mo fanga Samoa. Ia e ko fa lava ele lava o tau mutalo. Le ngaka le feme mutalo. O lo fa so e nga singa fia. Wa vala uma lo le tua. Ia e le fa so lo fia. Yang ada solo sekarang ka fia lo o ai on mele ale nga fai pala mi mele o ka ko ni fa le la ave o so malo lo holidays ia ave la holidays nga fa di fa mai ne ai o le fa ko holidays ke ku mas fa la ve o le fa ko wa la o ngi pala fa ko fa holidays la wa lo ka fa o si me e fia pala ka ko e ana nga fa ka ko me fa ka li fa la se mea mo ka ika ia, e le aida. Longo wingala, o le mea konga le fai. Ia, awa kua lau whiorolo se rengi, ia, alu fifi. E la, nisko e inga ngai mo, e sa, si leo ki ai, lau whi wā le haurite. Ia, koe ai whi haurite. Koe wha di ma, hai anu, si me lone pule. Ai whai gong excuse for mai, ia, woki le kama, uma, woki le kinga, ia, woki le whanga, woki le anti, masau salo lone pule. O le anu, woki makaka le ai, a lenga le anu la, mera nek sa mua ai, e le anu o se holiday, le anu whale le lafi, ma whau lone pule. Mua, umakaka le ai ngoki, o manga excuse, e anu, ia, o se mena whapenga, ia, o kau whaanga se ka kou le, a mea, a oki, o kuse ere oki ka ngaka, a le excuse le ave whenga renga, na nei roi whore pule, o longa oki mo i ka maa, ko e la kuru whame, le fwoi sau i di so application le, o mea ngia whale lafi, ai maa ngia la loka ko le lava hotel, a oki ka maa, alu lava, while muwhi whale do ma fofa, e aka kala sa, Kala lo sai e me se ala ka ko ia e fafu. O la e so i fua ma whiola fo ia ma kua i Samoa. Au vaenga lea la e kalavou o la e so i fua mai ma. Fa o ngā si se rengi. O le kere se rengi ngi kako. E mongi a le fa me kako ma kiwa. Ai a compare le lebeli o kupe kako. Ia e ke avok mosa kupe ngi o ke le Samoa. Ia ke kongi o kuale lava hotel. Ia ka au le ko inga mele pua o inga ka whawai. Ngā umang kongi mabai le kupe ngā o kalange le kupe ngā wala whoku lua ke whongi me whalele app fo ida. A whakau le ke whongi a lua sa whaiwa. Ai furi le teila kau tanga kua. Pero ko inga e poe mai aka le hotel. Makala mua mai. Ia ngā mairola i de fia. Ia la wo a me la pocket money o ai ma. Ma fia ai o hotel. Le po ko fa ko mu ka. Ia, a sau no ko viki fa mai loa. Leo tie, o fei ro tu ko viki. Ia nga e anu ala ia, ala ba lu fia. O fia so ko manu so kinga. Ia le melia, ia la ko le kankangi ma lu ko makupe ngai. Fa halu solo ni ma me fa pe ko vai fa le suale. Le walu ka mai le ka fawa. Mangai point le rosina. Yo. Ai maro na mutan o ka fe inga futia. Ia la ka po ia, ka ma fanga marka ko maro. O me si le o fa fonga le fa fonga mau ka ko tunu i fafo. A wai le fa pe ko kal fa pikonga Australia le yo le mo solo le langi o wai America of eske ke fia. Ia fa pe fo i New Zealand. Ia maka ko fo ngai ia o fa fonga mai ia le ko ma wo le ia le fa linga mai ka kompania titi sa man ko fo le fa mai o le ka ko top up le su kala ia top up la ke fonga ka ko o Samoa ia nga lua su kala le nga mo ye a wa ka se la kala Australia e le mo o mo ka ko ngai o ala le nga top up e si ya ko lo mangui ai la top up nga ele mo sa pa me lo mo sa mo na ko credit si ke top up e me nga fa ma ko da tu no ia ka ko se ya ko le me la fa di si me
kako GPS ma le Sky TV kako TPS kako credit ia langa wa usi fili o kako a fai o leo kako nei anga silo makua ma seisi ma loko inga ia ma seisi kanga kako ainga lai fa muli mai Samoa ia o a fai wa vai makua ele whenga la koro inga uma mea lai waku kanga kalfale ala walu kanga kalia kako ia fai la isa TPS ni media ma se kema e mau le le kanga kale waku e wala le lo pura kola kola pa ofa pe ai o le ida fa imbaile ni ngai fa ali lo la walu ko fa ko nga la kwa singa nga le oi mau singa ka ngole ka ro popo a mo mo ko ia pe o me fa pe nga ba se kemna fa pi ka ko fale ia fa ia ka vale le nga fa alu ai nga fa ia ku ka vale ngi ia nga fa la fa ro ia do so la o le se ko ro ia la va nga fa ka kala nga ia fai se TPS o kavali e ke loa ko ingai loa foi ko inga malum ko e fisi ai fe menga lo kavali ia e lo le ia menga ia e se fe foi coupe se fe foi pensingi se fe la ver kavali fa nga le kap ia o pe o menga mo ka ko ngai ia Sky TV ia o ka minga o ke o me kupu mai e fia maka ngai lo makom ko ia pele ai fo i ai uma makua ia o uso po lango fuma dai ka lo fai me sang Sky TV fia ia la ia pele mal mal nganga le o fa makala isi o wa o se pe ia la mal i be o wala nga video kasi do ko butal ia mena nga ia alesime ia vai le o ka uma e pe duas no será fai porque foi ideia per ka mo fu ia e mo fu ia wa fa me ka mo fu mo teta ia nga ia vai fa ko se que foi is kamera o se colo com nem mo wa ko ke wa bo de ko ka lo se que foi mo ka lo ai meio teta a fulida pune ka lo mai so ia mai na ia mena nga ia ka ko fa pi Sky TV a wang i ngalo ia ka ko meno fa linga ia lai mo fa mi nga salo ngai e sa wa fa pi malu ola TV ia maka mai ai ngai o ka ko ai ngai Samoa ia ka ko lava hotel ia nga wa silfia foi e fo mai o salo nga mai ia ko ai ala Samoa ia e ko ia ku se me ngai fa na lo fai a fai o las fa ngau ia fai das fa ngau nga o la melo silinga kong ya kui fai alua i ngai male se ringi de wala fo ko ke alua ka fa o ngai hotel ngau o kong ya male me ko fa i ke mo ia ma fia ia o sole se me alo ia la le fa fer kan kala fa mo male ai no le fia ia fai ki ai kan kala ai ia e fai anga fo kala ai ngai le fa maongi e vai fa ngua ma ma fa ko anga me fa pe nga fa ko ngua mai o ai se me o mai so ia le anga fo le nga e ka ku ai fo ia ka ko ai ngai o ia ke le me ia o misalo o vai nga umanga ia fa fo ia makala ka ko valili ia ka ko uma le fa fo mai ia fa pe nga fo ma ko le fo ma ke ola o mo mo ke fo ngi o ia mun ka lo vai puka ele so le ke ese la so i ai nga mo singa vai ia ese foi que me aloca fao ia ma pouco mas se pouco mutar e aí facaria ia ia e ka que fez ia fez ka ko calamari o ka foi hotel ia pe o nelga malu le tunu nga ko fa fo mai e fa ka que mo calo e fa la do merca com companhia e o que me salo wa com e foi da fia fine time ia mo dia kwala nga fa tai mo dia kwalo fa nga le Maota Viiga i la ko fa mo talo ia lo fangia le kua e mo pelo so fu la lei fa pe fo i le tausi ma le ngofo halo kiu ke ma fa mo le vai as fo ia fa pe nga ma fu ka ku le nga le li le pu so se me le se mali wa ia e fa ka mo ia kiu ke ia mo fo la fa ka ku ma ia o ngai la fo pe fa la mo ko ku a ko ka
na mo fonga bua ia ai ma bua ko fonga bua ia ai lingi ka ia fe kalai mai ia on ka ko ma mai le mutan Pastai ia wa sa wa o po fai le mongo sa la fai o stadinga fi longo le mongo le atuolo sa uno anga mata ngo fie mi se volta no pa le la u ngala lo sina pastai ta pa so foi ma fili waile fu sai fa la o ma fal to fa ese longo pu ele ia le malo le tunu e mu le tu le fa stai tu sa malini e fia file fa so fa tamali ila u fio ngala lo sina la u fio giallo e me se foi la fio ngala to le fora fio ta pa fascina e o manato o tanu foi si u il tato po calando la raga po ile kasi e fa stai le tua fa stai le nei la foi o tato moa fa so ai foi ma to fa ilo ia niso fufuanga e me se ia fa la ulo il tato wa titisao to no na to fa na to pel tato no suta la na fa stai o lewa wa umana sa no le fionga aftialo ma fionga to le fo ia ta ua ta pa lo suta la ia ma o tato se o te lol po kalame le na fa ta ua pi o po tu spaia silil manuia o le fo ai mai Samoa i lo le na ia se la ta la australia la ta por pele ai ia ta un faio ia foto no wale fu miu la palapa tele lo suta la le la fo mai nei ia manuia foi ta to na ia mo ka tu le ra fa te tele po ia so ta tu no ai foi se tala po wa le tau tamari se fa fonga ia ma wa vi fa le to finalo la ga la va tai me se le nei temi ma le no e o tato mo ma fia fa tai tele mo fa so to le fo te alo va pena io na fai dal so fu se temi o luma o tala ia le tato sa covid ia lo malanga mai le tato ata si le lavo tau wa no lo tu si ele tu se lo ele lo pete wo ati ta ele wa pa pa ta na e ele lava o ta ia ele lo po si va na le fa por meta agua por el mau fia mali fia pa tu talo le tua ia le tua lo to fa fo lo to fa ma ngana ina pe o to ele tu talai e la usión a lo sina e me foi le to le fo e me se tu ino tato no mai carecia mo tato aiga mo le foi lo fa ga ina yo to aiga ia me se foi ele sunga ni ia mike ma tato oficial moto Viiga ia me se foi le fiona to sala wa le foi tato fata silnefia ia le le vai usina manu e tele tato pulenga mo ka pandi tisao ia ai manu e tele fai mo tuto le neva yaso tato to sta pa ilo le so forma le ola e o tu ele na vai fo ia nei te ia fa so fo ia to fa so fo multalo ia ol mato fa sol na ma le fonga o le titisel lenga ia multalo e mai Samoa ia o le pesele nei e moli atuai alo fa anga tele lava i talenga ia multalo le tausi mal aingali ia fa per pulenga ka ko company o titisel le pesele nei
Wa lusu ma 5 minute te ai le fitu. Ia o le pese nasa mori atua ia lo faanga mo talenga ia muntalo ia whape fole tausi man ai ngali ia whape pulenga titi sia di Samoa. Ia o salo lese tau whafsota i atu ia le tātou leiki o le kouwha mo o moa. Ia o e nunga lei. Ia se i whamuki ngoa ori pole fua. Lo e dunga lenga ia a mo kala fu ka e fa kala fa po dunga lenga ia Galofa atanoa ia o te tiki lava malola vele soi malol soi fu malange mai lo fionga fa fatai le avanoa wa fa avanoa mai e o te masalo nafta tau nuu i ofisa po lo Maota fo i mai i le tatu por kalama o fatasi malitaita o le HRPP ia wa lo fionga le tau kaukai mai malola vai kawakai lo fionga i ka ko por kalama le ma mai o solonga le ka ko por kalama o lo so ia e sauna mai malola val soi fu malangi ma ia mo muliatu fa malo mal fastai lo fionga il nei foi tu la le fiafi il fatalo fa po il fiama to le forma le suma ya mai ia o le fa so te fo io le tanto por kalame le nei tu la le fiafi lo na vai ngalo na lua wa le pe ne sa no futi alo ia le o mai atu lo vai mo mo ia le sa mo we se ava no mal le le fionga fo il se tai o le vai fa pu fai ale HRPP ia sa mai tau fo i male toto ai le fiafi nei ia se le a foi nai tu langa na sauno ia le sunga ya Tuilaepa i le nei e fiafi ia te langona ia le na ua te le lava ia mata upu a mawhai ona mau ia se malam le maanga o le tātou e tunu o tu sai foi ia ma le fiso tainga o le teitai o le tua ngai a le tātou malo ni foi vai tau le i le vai tau o le tausanga ia o tātou tālia i pea ia le fa moe le ia o le usuia le o le fontanga le parlemene le ulua i teimi ia wa e tasi le na teimi futialo ma to le fo ia le la tātou te look forward ia ve tātou te moe manda tu natu ia i po foi ni vai nga o le ia le na aso o le atau o fia ia le parlemene o Samoa wa te la ngona i o le tele a foi le o le fatuai ona utui o le fono o le tātou tuno ia o le ava pe la lava na tele ni sa upo tu la i mai ai ia ai o le mesili ai ia le lo ia fo ia te tasi tātou o sa ia ai o le mesili le uto e mau le ava no ma le fionga ia Tuilaepa e sumo fe ia Tuilaepa le sa te le foi lona teimi sa no foi mai ai no foa o le teita ingo le tātou o tino mole lua se fultolu tau sanga ia e mua atu ia sa ngawhai ma le vaenga foi le o le fast food tau sanga au tu lai mai vaenga whau pu whai le HRPP ia i le teita inga o le o Samoa ia i le nei foi fia o tau sanga ia o telangon ele mama mo le i se langona vo i le wae o te langona ia o le sunga vo e Tuilaepa o lea o lo tala noa mai i le me vo le sa o le experience le sa o mai vo le vae le na o le experience ke langona e te le ia le lo vo i le si fia o le sunga ia Tuilaepa ia le lo fa so mai lungo le tatou por kalame ia masalo o atu le vai aso lea ia a pea politolu fa i le vai aso ia ale mesi ia le mau pea o le avanoa o lo tātou fesota ia i pea ma le sunga ia Tuilaepa ia se fa soa mai fo ia lona si le fia i le anga inga i lumo o le tātou o tunu i lalo le te inga le vanga whapufai le HRPP ia e me se fo ia ia te ia i le lusfu tolu tau sanga ua mawai. Ia, o te langona le whaaftai tele nai le netu la fia e whaaftai fo i le luon sai a lau fionga to le foa ia malau fionga fo i futi alo. Ia e wala vai ia le tau mawhainga fo i le ina ia
sao tu lava ia nai fisidi wa te ramone tele fisidi o lo tanto fia fisidi ni ai le sunga ya Tuilaepa ia ma fasoa mai ai fo i le tulanga ia wo ia i le la tau vai tanto fai nga ma no mai o te ramona la wa o le sira le fisidi fo le sa tuli pe lena o falonga tu e a fisidi ai i le fiafi nei Tuilaepa so na la manga tonu ma stala no mai nei i le vaenga tonu le lo fai nei fete na inga i le vaenga fa pu fai le fa tua i le tua Samoa tasi i le vaenga fa pu fai a lo pui ya tau a tangata le vaenga lea o ai ua talepeina le fa vai wa o lo tua ia le vaenga fa fai le fa tua i le tua Samoa tasi ia fai mai ia le vaenga na o le HRPP ma Tuilaepa ia le foi lana tātou le hava lo tātou whaanongo na fo i le ia Tuilaepa ia fa mai Tuilaepa le o le whamsinonga ma le vanga whaakuwhai el fast o lātou ia lea la ua uma na fai mai o lea ua uma na fai mai lea fo i le ia le langona o le tektai o le tua ngai ia masalo e mausi na teimi fo i le tātou te whaatala noa ai ia le vaenga whaakufai e whaatua i le tua Samoa o tasi. Ia ona mai fo i le whaatala noa, ia ua fo i vaenga nei o le tāua, o le malama, le leilava, ia o autaua fionga, ia o ainga, ia o lo lalam papa au ia tunui o mau, ia New Zealand, au se tālia manisi vaenga o le lalangi. A o le mea tāua, o le tātou malama. Na whai ai le tangata i o lana whai unga po i te tonu iai. A le mea pito i sile atu na nao o na tāua. A wā te rangona anō fo malama lava i le tangata ia i le whaanga solonga o upu whai o le tātou o tunu. Ia o na lea ia leo se vevesi vale i lepe o le mea leo lo tupu te mili me. So le tawhi o la ele uma i ale se la fo i o tuua inga. Mai lesi vaenga whaukufai, i vaenga po le ia i la tau lea ua ta ua au supporters, ia po le au lango, ho ele inunga o penga ta whai lange e le Facebook, ia maisi a tua inga, ia ale mesidia, le ia tātou whaafonga ma whaanongolongo le ia o Samoa fo ia le sunga fo ia Tuilaepa le tai o le tuanga, ia o tangata fo o levana mafuta ma le tātou o tunu i upufai o le tātou mālo, ia le mena mo monitoroi le whaatai le nei tūlā o le fiafi. Ia ona ua maua le nāwa noe le nei tūlā o le fiafi. Whaatai. No, sao no. Ia, ma nei le whaasoa mai o ata noa whai le, sona fo i whalongolongo le tātou pukalami. O lea te ai atu i au komengi. Ma nei a tau ringa o le au whaasoa le iai. Lea ma ngai o le berei nei. Leo te whai tau atu, ma ngai al poponga o latou manatu. Ma rosi ale sau o le HRPP. Ia ai fusu mai foi le fast. Whamangia mai foi le fast i whina le. O lai fusu. Bela le e talia tato poka lame. Whinau mai a oi. E tatana mai. A le foi whai tato whatatanoanga. E fua i ele whinau. Ia lea e whinau mai nei. I lea te whanau aku i lisi sui lea. Ia whina le whamaro mai. Whaaftei atu a te mai a futiaro. Matum ai atu ole fast a futiaro. O ke o sabenio ai ale ai. Sabenio. Ia whaatai mei lau whio ka naro si. Ia walae ta te whiu me tamo whaila o pito la au. A whai mai au le HRPP. Alae mamlam leila o au le tautua. O kere o kura le fusuanga le. O ke kura ngā kong. Lele a mena au whakakangoa le sunga atu le epa. O i loke kari kong mai. O lea la ko ke mai me ko le dei fa vai ana na mo o ke e fu mo ana na fa me fa kai la mo o la le fast po le ne ai le o fast o ku ngol vakke ke o lo fo ma atanoa o le fa salau o le bangi mungi mo la tanoa o vakke ke pa ma fa salau fa ile lo fa unga ka ele le au ngal fa salau fa malam la mai ia se fa ya kuna la fast de ko inga mai ele le fast le fa mai o le HRPP
Ne o ngai ko ki fo ia lu valo. Ia alo la vale. Ma lo na sua. Ta ua tele ta tu fai. Le nganga le tam fai fa so ia ta to mo po kalame. E tas na meda podade vai nga fa fai e te awai. Ia paua le ia mo se ta to fitu fai nga fa matai. Fa tangata Cristiano, pa so mai foi ata no o foi Samoa, pa so mate te sili ya Tuilaepa, ya se temi foi, ia o mai foi ia de vai ngol fast. Ta tu o step pupea, ta tu o step pupea. I de temi neila, le ata to te fa so langa de fingo fi foi ava no tai tai. Pa tai foi ya ata no mo le va no mo fai na su mai Tuilaepa. Ya o le na mo batu tala no atu. Te le oa, te le tamawaina, te le silafia, te lele alofa, te lele tamai, a se sili ai te leo whaminanga le atua, o loo i ni tai tai. Ia, lea na tato me lea i manuia. Wai e le uma whai aso le li, le alwhinanga le atua uma Tuilaepa, so mai fwoi sis tai tai. Al te ni neila, lo yo tato lima ni manuia. Ia, e tato i le mana mia le tato atu no ia nisi a mau mea, na mia ni manuia o Samoa. La te le whaminanga lo i sunga ia Tuilaepa. Ia, e pe le atu ngata o tangata ia hapa o mo to fia asia o ti le tiro tangata tiro le tu ti tiro po sa o lo tau langa le fai ti tiro po sa o me le te ale fai wai e la una fai au lu por la ai folo le tu e la una ta tu e folo me mo ne wan man sa mo ia e fa pena e al mele wai nei o wetu o folo e si au na le tu ia me nei ya, itu orang ngarven. Kofi ai. Ya. Ne mana ya tak tu pe ya tulang oi. Ole ta mana ya ma faso atenua. Ma final le fiona le losina. Ile mele o ma o tangata au lotu. Ma dolia voin sa lotu le epa. O nu una fa Australia ne to te e kadesia. Lena ma mai ama o tangata to tona e kadesia. Fai se pokalambe. O tangata lotu. Lena ma te tala no atu ma ua o ma ua tai tai tono e karesia. I o ma ua tangata ta whao vale tu lau. Pe kaare papu, pe ngale angu ngale ma ia e ka walu le loku kai kaskasi. O ma ua ka ngakaro loku. Pe fo ia au whanongo longo ne yasu. Nela o te vai atu au fai tō whānau e runga. O tangata lo lotu. Kaka loko. O mawanga la chaka ngaka rea loku. Waru lo whaano. Kede popole apo o where kulangi e sawai. Nanga ko kede o paanga lo kuskusi mengi usile au kinangi. E ne mawhaina o lau atu latu swafa. Se o nofo se teimina tusi whanelea. Ma muri e tato whamano. Ia tato mo se pokalami e tara noa mai Amerika. Tala noa mai New Zealand, tala noa ato Australia, mso se vaenga laulangi. As long e te tala noa whaaloalo. E polea lawal pāti te iai. E polea lawal pāti te iai e te laulawa vale leo nungal pokalame. E ave sao a oe valo. Iai. La tonu wana na whai ne pokalame. O le maa nei o le tala noa ato tangata lotu. Iai. I leo ni mele o tala noa ato o whina leo o tangata leo lotu. Ai whanongo longo mai ngai kanga karo loku. Ia. Peilan mele o tuku nei, o le kele o kangaka i e whasana lau mai. Ia on kangaka i rei whamaongi da ko e karesia mana kongu. Pei o mena tonu anan ma whain whai. O se au vai ngai rei whai e karesia. Ia, i rei whai e karesia. Ia, a rei mai sa sapala e karesia. Ne whai ngu ules. Ia. E teilo iai o peo na nganga ngā whinan, e ila tangata i e pia a palau vale pālangi, whapalangi. O ko meki anga vese pokarana. O whingana e le ol valo, e se va ala e o ai. Mo le va ulu la o ai. Ia, sa no mai a lo whingana di pule le, ko FM. Ia, e le pe o le isi tūlanga le nā wae, o lunga fo ile le o apio fōri, ngā le ai, o lo ngā lue fo ia le apio fōri ngā e vesa e mesa la ko mingi whapalan. Wa le ngā lue ala ko e vesa ko e la ko pea vai a ko e le whakau i upu le sa. Wa le mara mai upu ia e a fo i le ka la fo i nungole. Ia e pe o le mea le nā. E se mana i o le whaavaenga o le mele o le whaalia ingo ta ofi. E a fo i mawhaiano o whapea atu.
o te matua I lango ina ia lo tau fi nai fa mai pese te pe te le te ile lua fi na unga le fai o te lango ina le o te matua I fuli lango ina ia le tau fi o tangata ho le o lai fai o la o fai le lungo le na tu te lungo ale mea le mana ia o le me ho le e fai ana tala o no lo le na fai etu se tala ho le ata ita le nei ti nga I longa lo ia na te ia le ua makua I le sau ho le o le siki kau ia ai pe al mai esel mana ia le me fai le ingo tau ai fai lungo le ava fata e fai le anganga fi le mu e le o se mea e misa I mo vesi ai ia se mea o le fa o le fa le ingo tau ia me masa mo fi le nai le na mai wa le sa utonga le na le na mai le sa to tua ia e sa lo to I fa ali o tanto tau fi ia tanto fi na unha fa pe ai le se mea o le ta la foi ni pu ma soa ia pe te ita I fu I le se o so atangata ia la vai fa ali le manato le tangata o tangata sa roto le o sa rotonga na le na mai le tanto mutai le lang e fai e na tanto fitu fai I finonga fa pene ai lo si finonga ho le e o mai fonga wa makua le kaukanga kali ia la fo ia le so le lute finau e le ai le fa pena o mea tangata mana malama o man finau to e fa lo fa I to ta to yo mai foi leva ia so to fai foi le finau ale me si le tu lana mana ia te la mona le me foi na fia e le tua nei lo le mele e uma kalafo upu foi le manuia ma upu fa maulunga ia na anuala ia a wata le tonu mai o wata to masania ia e anuala o e te moi le po o lai te moi malo uita malo le fia le tangata le na no fina ia na fa le tonu ia ne o lo fia ai ana faia me o mai leva fa anualo ia no ole anga manu ma le anga mau na no faia fa no ele ia se me tupu ele foi se me ole mo e lava mai trota mai le na po io se tel to lunga le nai lo la mona I nene o fa fi no nga fa pe nei e manai because it's healthy e matua le leia mo tato mo malutato malutato manatu fo ile e anga I lunga manga I fo lunga le leo tato si manga ma le leo o tato tel to lunga ia ma fa o fi mo fia ia ma le lofa ma le leo le tua mo tato maro ia te lona futia le la mo wa il tot o le la mo sa no to le lo ke me lo te tu vai va lo me te tu vai nei e te do tu le fast ale te tu va ke ia na foi ata no e do ku le HPP ala ku va ngim o ala ke mi ngei la no ke ku ia e pui va ke ma ngim o lo ngol nga o le ala ke ku ia o le mela le ke va ia mangai o ku dang le ngei ia karusia o le wa ia ku ngei I le fitauinga le fitauin mai I ta ko fa so o le mangai o fitauinga ko fa le ngei o le wa saudi ko fa le ngei fa mai ia le lai wa fina le wa pau ia wa pa ngo ku ro ia na ke va ia ku ai le fusu le fusu mai ia ia wa fuskan ia le ngala me o finga unga ngei e ka ka no fia e mai farka ko pokalame wa fa wo ku disi makai wa masangia ku disi asabelio masangia ku disi arona mangia fina ngalo arona nga mai foi lunga ngei atano la fa mai o te pesi mai vanga fa fai le fast ile la ko fast food di maso wala ko solia wa soli e finga le aicha apipi le fa di maso ka ka wa ngau fongo la fa mai arona io ai se va ai dal fa le ie se va ai al fa le ie o le ngau ko le per fa vai ia ale sa mo mai sunga tu le pa e de ole lai mai nga ia ole fa masingonga ia au nga I malam le po ai de kle per fa vai
o le whaamasingonga. Peia e pinga le o lalanga peia ke le vaenga le o le fast. Ngai aku le epa, langa lesu malia ia la ko le unga. Le unga le o malepe ai le whawai. Ia, e so malia ia ke oe langa leke mangui hai. Ma le lei mo oe. Ai whawhela o kera rea kumu. E onga whawai. Ia, o malararo mangui anga ala ia rea. E wā kiri sawa i ale le manguianga i whaasolonga le. O ke le loa la ia i mangia le taunga. Ia o pe o tāni ala rea ngā ke whawheto a ia ko ke leo. Ia au isi a ko mengi. Ia whai maari. Mwa ia ko walaka laka isi le waaloa. Wai a whapele ai atanoa. Wa levanga o makwe avisa o wāngia le waaloa. Ia so ia. Ka kia le kako waaloa se ka kikira muri ko ni lava se kemo kau kala sia kia atano ia walu fi atano waaloa ia se ko fa so ka ia ko le kako malo falongia o meia kako kala se ta tu nu kalenga atano ia leo ko suma 5 minutos ta le valu ia ma ia kele ia le mene ka kolongo foi matano ia vai kusale pe mele kampai ia maula nganga ka pola o le fai ka ko kalongo ke fogi aka kanu i kus ke do ai ngai ta mama nai tinai le fai kus ia o ke no ala ke le ko kilo place a wala e fai pe bakul email mai ai nga mai le ola ko swafa ko kule le vango e fai nga bi sa o mai ala ko no pola ia ya vai finga le fai mal ko fa yang bin mela ia le ele ngu mela o ke lo ai ole le nga mai alo ia nang ko ke do ka mak e bili ko para va vale le du monia e di ficau i mo mambaro le no atano ia malo no vale soi fu le fa mai fu chalo fa pe ma u ai wa ru va lo ia ole tu langa le na ia hoi sa va ai tu ane le sia fi ho le i ma volta tu so ta inga mai o te sa na le la e sa va ai tu ai vai ya le a fo yu ta tu so ta inga e le ho la sa fa pe o le mena le na o le o ye le ina i se kone o mo vai at ia pe tai ia me silana na sa o le ma uli le ta tu fa mo mai pe te sa ile te mi o mo vai sa fa pe wi mena le wo ye le fifi ne o te i le toe pa lo ngo le o toe on mai ele ma fai ona fale tonu tatou langa mutalo le vai tatou le vai tatou fata tananga se va ngala o le ska ko credit te dole o nara o la poroka dole ai le mo na o fa so tai mutalo ia no familia le sauanga finale le fianga te sile tu le pa ia awan i bok ia no ngala mo tua stand by la vale tatou sui ia ma no tatou live wa na bono vai atwena faiama motu le live si o vanga na po ai pe mania le finale wa ma fa matala fo ia atanoa ni mea o ma fa ma futialo o ma uon tangata lo lotu finale to tono community ma te lotu o le no ma fa finale oka se ke le mele tu punei mo le mai o tangata i tangata finale fai au doku nge Australia ia po ka finga le fa maungi nga mai la ele avela ko ka ka fasalau o nga ko ngeki mele o ka fasalau mai Samoa o me finga kas ada mo fa maungi la ko uma nga mai le kala le ma fuai lo nga esko fa moto Samoa vinga le tua ka ko waku ia la le wa mai lo nge mafutialo e ke le la vala ko fasele ia le mela lo tupu nei ia atanoa ia lo len sa o mai are sa le sunga ia tu le epa ile moto Samoa vinga le tua ia vai mana ia sa no tu le epa e le ai se i ka ko inga e le sanga vai ku fa pe wa hurricane me finga po be ia ke vai nge ala wa kala mo sa o mai ia fa ka ba ia wa kala mo mai fo e lenga ke si da fia de mamaru le tunu
ia wa mangai wa boka ko so ka inga ma Tuilaepa yo a mesa ni Australia ina na o fa ku to in bo o maso ngang fa vale ma to temine ia you welcome so skemi na ma la su me Tuilaepa ia o le vo tal tonu o le wa ta vai nei tele o ni ma fa matalanga na fa ia Tuilaepa ia ra so sola o le mai face le ia na so sola ale ngata so sola lo wo fai mai tala yo ia mena na fa tai la vai la o fio ngai i le maftanga foi malesunga tai sili ya Tuilaepa ia se famnya tele ana mortato proclame me se la fa no longo ia sa ia foi ni si sa fa na le mali e foi ni so tato proclame sa fa no le mali ia sa o ma fai la vai fa no au te fa pena e te busu se mere dei o le te se tia ngo fie ni fa matalanga tanga o mo tato fa no longo lasia i le fast o mo ka fala longo o mai na to mafofonga o man fa ali lungo Facebook mafofonga fast ma me la ko ke faia wa ka ko maka o mai la na de fo pa ki dia ka ko ke le lo ainga ne na ka ko mai ka o ma la fu nga fai o mar ke mi ngai de la ko ko ke mi e vai la me ko pu mai fa ke aka ngak a fa ya ko fa mai e fa ke a lenga avel option la le option o fe me la su ta ko me akas o le faakea po le faamalolo po le ana o le mea kasi o mea na ia le ka kirikiro ai le ala wala ngala ngalo le kumu e sili ma mausunga Tuilaepa ma le chapipi yo ia male mea ma pa bai singi nei me kupu mai ia le foi sa tusi me foi se tasio pa anga le sunga ia afa dino sa fa mai le le ia na fa so le ma tua esele la uli le tatu ai le fe nga palota esele la uli le tatu ye temine ia ele se tala to le fo por moto inga po sunga le afionga le alo sina futialo o tala tangata le fai mai lungo tatu pokala o le fe tusi mai e tusi mai lunga pokala ai fie fai tau ia aru sa o lunga pokala ia e te fai tau ai na ngale ye to fa le tunu to fa amatuaro ye ton e paule pokala me dia be se to fa le dei a to fa finga le palawa vale ma fa pena na nga fa ai ngai ia le ia ta na ave valo e de ngaka na le esa no ko bengi ai de ma fai foi nga ko bengi me nunga tato pokala se va nga wala susong telefon ya no le tunanga na malo ma no wa fa stai a telefone ile a ho ile tulanga le o ia no le we sao no ye ma tau fa mala po ile ne tula o le fiafi le ho ina sa to ta o mo ia e se mana yo le mele ne fa so a o fa so a ile ilungo le portalame ai fa so a ile angango le loto maolano ile angango le au mai lava lo fina ngalo o ia nei lo le mele ye wa a wa ye tu nei tanga to ho ia lai fai la ko mini ho ie e matua sau ia upu le ma fau ho ile ngole ile tanto apokalame po upena te failan ia ona moale le nganga ho ile le fa no le nganga le fa no ia ole ia ma se au ngao o avoyo o tala ia o Samoa le tunu e tumu i fa no ole o Samoa le tunu e fe o ia ona tangata ia se fa uta ia la pe ta tu vai komin ia o matua i le ai ma se tulanga fa pe na o e tiro ia ai le fa pe ho ile o la arwe pe ta to tau ma fai ho ile le ta to te toi fo ia ile mesa ta tu sa wai o le fa lo ando toi fo ia ile mena ta tu sa wai o le fa lo ando ma le a fata ia ona yo ai le o tulanga tamani ile o la ile so i fuai ia le fo i o tangata ele va pe o le e no foi o Italia pe te no foi New Zealand pe te no foi isi va na ho ile fa fo mai o tu io no va pe ale o pule ia o Maota le fai pule ia le sa o tonga na o lo ye tu no i fa fo ia le tu te mana malama wa tu te o mai nei o le a foi ai mo tu i lo tu ai ngai nu tu o foi o ele umia ai fa sala e alu fo e para wale fo ele tulanga fa pe ai mo e fo e matai i lunga fo o pena te failan o ele ai fa sala sa o e sala sa o le vana mata i tatu ia
ia matai I nei o lātou tangata o a inga lea o lo ilunga te whaina. Ai a sau nei la le pi mai whafoanga I nai tō inga matai e to tonu o Samoa o le matau tia le sau nai sau e po ile e tau mawhai whaatonu mai ia le pule manuari mawhai pule o lo whaafo ea fo ia tātou tātou numa fio angai I Samone. O lo nongi ngā le me tāua o tau tepa tau laia I lau tū malau nganu o le whaanoa. O le whaanoa le so na whai ai se whaamatalanga ho ile lea ai fo ia sesi anga I sis. Ai nise lava ia tupulanga nga I matai. Ia se a tupulanga nga I matai. E peo se manatu le nā lea ia I tātou talanoanga I le a ho I le nei fo I tu la fiapi la o fionga to le fo ia mi se fo ia Tialo I le nei tu lao le fia. Nau Samoa. Malo, te noa leo manino le matau. Mani te whamamanga o tato awhai tō whā, me tato tarnoa. Ia, eo ia leisi po kalame whina. Ia mana ia le anga ia tu ia tangata whina le fia le aikia le Maota Samoa vinga le tua. A sio tato po kalame. Ia, e lea fu I tangata fia I lato. Ia, le lau maplama le matau pu. E le te aia ton mana ia whina unga le whai meilunga le tato po kalame. Ia, mai te mana I o whina nei. Mau te whaatau ai malafa. Mai mau pēna wha pēdei palawa vale merito te leo le vāanga le fast. O lea nā wa te le ngaola kūn wāloa. Ai pangaki ai ngai kamari I e. Wāanga wha pēdei o le wāloa. Mkwa manga I tau vinga ma le chapipi ma tau tua. Nanga le Yesu I tau tua tau I. E whea watu manaki o, tali mai o, tali mai o, tali mai o. Ia, alai la furi tātou. La furi tilo atu. Ma, ia no ale tali e neva yaso ia va ai ro fainga o pai ia vari kali mai o pai vai oso mai ko inga oso ko lomba kua oso mai kama kala mo ale ai kia nga ia a vai ele o mau ai si po kala me le mau ta to po kala me ai kia le ia pe o le nga o le sila me nga lea e sau ni sa tano an nu ale ole fia me foi e no e ongal po kala me le o le tala to fa ia wa fio fata de solo por vai aso le te wa fia mai sunga o ia o le lana de po kala o tala to fa ia ala o mana tu fina le e sau ni so atano o le mena o te vai te mine o ta vai tu ile sau fina le o vaanga fa fa te mine o le mele o le o mo sau simi ko kia fo le fa pe o Yesu nga fai ke ele au so ma se lo fango mea fai ke inga fai la forsa ia ma ku si upu ma lo ia fanga ke wa so lia ku la fong e fa mele vanga ka Yesu fa mai wa ke le sau so ku la fong so fa kau mo ku la fong longo vinga pe la mele nga ku pul fa le ie nga fa mai e le fa ia ku ia le si vanga o la so ku la fong la so ku la fong ala fa mai le from sidi mala ko ia fa mai e de ai mo kile so ku la fong mo ke mai fa ka mo ku la fong e fu sa wanga Yesu por ka le ngai Yesu e le la ka de ko ka ko poka la me na sa ngo Yesu ai ai ni mea ngisi kala ina fo ma ngisi mea fo e fa popol me le mo ngo fa ia ko ang ke mai ai makuri ese o perfecta pe pelonga ia o le na ke mafo faula ma ngia sa wanga Yesu ai ngi si me fo e mai fa ale ngai fa vai o Samoa ia o la ko au ka kala pero ia fa fena mai fa ka hula fe mai Yesu ai ngi me fo o me fo me wala ko mai fa o fa le ia o me fo kanu mai na fa vai de ka ko fa vai de ko o ma fo fa na le ma fu ai longa fa kala le i lo fionga le alo sino futia o te lo te mama tua o longa o kulanga vai nga venga Samoa e me se foi de malu malo ia sa do pa anga le foi ma le fionga le a ma malu le malo ia po le fionga fo e tamai nga ia tu le fano vale to o lo visilida e la vei fo ilo fionga ta no o le visilida le la mo la vai le fionga da rosina le te mineia o no fo le malu le malo o fa mai pepa
A lea e tana noa mai tono le whaavai, e te lea i ono na awhianga i tono le whaavai. Wa peia o le eisia ma maro le maro, temi nei pe o le sia o le maro, nena whanofo mai. Ia, o te le noa la na mea, a lea lava e tama whaile e chapipi, e fi na wina le nei mea. O le fisili la lau whionga lalo sin, pe a wha pea la o oele vea nei, le vea maro le maro, o lea so bu, lea se tō whama mao e tau tilo e whawhitale. Wa le waru tala i whafu. Wa sau nei o le mea e le moni le lai una moni. Le waru tala i whafu a makanga mai whafu pe iau a mai au le siau maru le malo. Ananga e o loa la kolka ko wha vai. La nau fsila ku. Lea se vai fofo pe a wha peo. Pe ki wha mai pepa foi o e ta. E se le whaingaro fsila riko le fo. Awa a kuua i le kulanga lea o le malo. O le a o le malo. Kusa le kupu. Ioe, mo ine. Kupu le peo perkangia ma. O le a o ngā le malo. Ia e whai fo i nai lea o le malo. O le fo i o mo mingi pe au kako. A whai o se makai po se li kau o se hu. A fongo al hu e vaku i o au mai i. Wha mai pepa le. Ia. E le so o si. E le so ngasi i le kofa i aima. Fa penga foi da leo le malo. Le ai be vesi kako. Ma vai fa ufai. Mo fongo fa leo le malo. E le so ngasi i leo le malo. Ia ia kai me si ia leo le malo. La ai fu ku me le fa. Pe foi da le kai me nge ni me le o yenge. Ia le o la ai lo ku me le fa ko fa ngong kiu. Le mo ku la i mai le si fa nga malo le o e le kau ke mo ki ngole dei pe ke o ko mo mai palo ka ia ko fa si fa palo ala ia ala malo e lo la ma mai na malo e se ke ko fa a ku me li fa le fo ia le fa ke e ku me li fa ngo i le malo le o se ya le o fa se kwa malo le malo ka le o se ya ku malo le take over ia la e fa ia ku me li fa ngo ku la ai oi vai lele o me vo ia nga fai mai ai le nga fai e ra wanga i fa msingo ia i fa fo ia o ku me li fa nga fa kau ko la fa kau mo wa ki o ia la ia pule e le finga vo e fi wa ka lole ia la malo se re ku ma wa la malo e musu la o malo pe o me fa o fa kau ma ka wa ia o ia fa kau ma ka o ku pule ia a fai mai ngai a pala wala ku se si o ka ka mo pe o vanga le ko ngi ma me ka o ale o mga pala vale me nang show by for somebody nga finga le fai mai ala ko post fai mai upu a malo sau lan alwe se no fo ia ale o mga fai upu e fi o ia la ko ai li fa pe o sa ngo ia la malo be kali ia la malo o fa mai o ke kali vale ki o ku so ro mai e fiu ia la ko fai sa fai ia la malo e o nge foi por la se ko fai de palmia la ia nge fa pe la kala ka ko fo mala o ki lo fiu la malo ke fiu ia e nga sa vo le o ko inga ia ka ko foi ia o fa sa o le malai ki fa ia fa kasi mal fu ia la ko ko fa la nga si o ai la fa ia ku ia le ia se fa ia ku ia lo ngai lo ke le ko fa anga fa pe fo o fio po ka ko i ke le so si ia e la i lo ka kalkula nga o ko le fo o fialo la ia tano ia fa o ka i au lo ko pe o tano sa lo ka ia tano si vai ngole ka le si o e se so nga fa ia o e ke kai pese ia se ke a fa kwala kai pese ia vai o ko ia mama e ska i uma e se fa e pe o se o kali a ko nga i lo fio ngai kusa mo fa si mai ka i se fingal e se ko se kali mai atano ia le wa ka dia ku le fio nga lo sina ia fa no ai ngai ia mele e le malo e fa mai pa lei ma la kilo mai mele tu e se sa ngolo fio nga di pule po fe fai ma no la mo fa stai de fo i tu la o le fio tanto fa so i la vai le sulanga o lo ia le tanto ngasa a malo
Awa o te tauina ia uia o le ae e le I malosi o tātou ngasa. O lo ia e te rea le wha le tonu. O le te lea o le wha le tonu. Leanga na whai le pālota. Lua se fulu ono I le lua se fulu lima. Ia o lea la ua whai foi le wha I unga le wha msinonga. E lua se fulu e wha o ngā ai le se maita. Lea na lua ono I lo leo le te maita. Ia na ta I lua se fulu ono I lo lea o le mela sa tau na tupu. Sa tau na whai le whai ngā pānota e toi fo I whai le whai ngā pānota. O I ngā lava, ia le whai sao no I le sunga Tuilaepa. O I ngā lava o lewa na uman fo I el tātou whawhitau. Peita ian. Ia le sa amai le, ia le whai sa tau o le siu. Ia le na amai amai whai unga amai ma siu. O le mena le ua le mautonu o I le ia le a whai le tātou o tuno. E iai la ia sui o le lau te mawhauwhau o ia to le forma futian. Ua lewa na tatau o na talo le fono. E mo ia la lewa to a whai mei o umo o na fo ilea o na whatatia le a fo I talo le tupe mo le anga inga I luma o le a fo I o le pane mene a Samoa e mai le a fo I le malo fau le o I nei. Ai sa tataua o na talo lo le fono. Taua o na talo lo le fono. Wa le la o I fa mo fa pe o le solu se fulu o le masina fou. Le masina o I fo I o se tema e talo I le fono. O le talo la le fono ai fa fea la ia fai pule. E le o mo se file mu o le pale mene a Samoa. Ua te lele se te na I lea ua iai. Ai hope leo se tau I masui, le mea fo I lele o le koi pia karu fonga uka kou ke pole fo iai. I le vaenga wha upo whai le HRPP I le I kua umaunga sui. I le I whātau tō ina. A wai tasi le nā me leo te vai I nge I penga ta whai lani. Ma so ona masau loanga I e whai. O pēa. A ua pole fo iai. O le HRPP lua sulu ono sui o le fase lua sulu ono sui HRPP e le se sui lua se fulu ono I le ai ai e whaape whea ia lisi afa o le tātou o te nuu lea e le o iai pea ia o lātou sui te tonu o le pāne me ia le lan sau no nei ia fo I Tuilaepa e whaatau tō ia malana vaenga ele o le malo a walang o le melna le fa sino mai I lalo o le a foi o le tula fono fa vai ia le fetone fete ina ingala le o iai o le fenga malo le fas le o iai ne le o fa mai le fa misno alo ia lo na e le fa tau to ina ne o le malo e le fa tau to ina I se tonu o le pa le mene ia wa tele ia le tulanga fa le tonu fo le ua iai e fa fea la na fai se transition file mo ele a fo ele se vivesi tu la mai ai I la ua tiro iai o tele si tal no le tulanga o il tato tu no pe a o nei na te tau I malusi anga I lua o tele si tal noa ui iai wa o tele ngona that's not us that's not Samoa wa uma na tu mata o tu mata fai o tato ia langa so longo o tato fai ngā malo ono su tau sanga o iai lea o sa ia tato tu la fono fa vai e fa tonu ina ia la tato fai ngā malanga le tato sa o tato fai malanga pea ia le tato malo tu tas ia lea ua malepe o tu la mai se tu langa fa le tonu ona ua lo fa lea I le tato watunu ma o te longa tato ile to ia sanga tau a fo fa pea tu pulosi no fa le tonu fa pea vis e lo tu langa na le o ia tato tangata ua
o te lele o wino tātou tangata ia ua iai. Ai, o le wharawela, e iai ala tangata ia e tau mawhai a hoilo, e mi milo ale le mele o iai. O le mafuanga hoile nao le mele e le ae, le whai mai ei le whatuatua i le tua Samoa tas. You know, e a fo o le HRPP a fo e soli whaavai, te repe whaavai. Le fo i lai whai mai e HRPP, le ei o le whasi e a fo e te repe whaavai, i le lansau no neia, i le sunga ia Tuilaepa, i le winga la le tala le HRPP e te repe whaavai ia le a fo i whas, o se teimi. Na mole sa no e sa no i le fionga ia Naomi Fiame. I le whamara mana fo i lano na tau fo i tau. Ia ai o lo popo le na de. Le lava la fa ia ta mai fi no ngala iti. O le lava le mau ia isa to tu no ho le o le ale ai se o le ale alu le sa i luma. O le nga i luma sa so tanto tu no. Wala au fu atu le mele o ia. O le tala whaatatau au tu o le tupe, mo masina nei, le na mai mua le afo le uro tolu masina, le lusa rau miliona lea. Ia le ua whaia se iwa ina umale na, o na tue whaifo leo le tala o le tupe. Ale ne o leven tatau nei, o leven tatau ni tau a fia le fono. Tau a fia le fono, o te iloa le whaingo fia, la hoi si le fia e fia me, ia man matai o le fas la ho sile fi tu le pa le fe mo fi le fe lo inga ia al fono a wai tele ia lu i tau ia mo le tato fa vai le tu la mai pe ato tau a fi le ia la fo il fono i le aso lu se fulu le o le masino o ai fo io o se tema ia peila tato to fuala i le usau noanga po i tore foi le ni tu la o le fia e le fai mo fi le tu langa le tu la ina tanto o tu ma sa ro foi tanto te to ma fa i tu langa e tanto o tu no mo ai o lo ia le tanto mo ta lucia i le lofa ma le le tua e fa ai wina le mata u polo tu la i mai ai fa ai wina fia ma le manuia e au noa ma le festival o tato tu no ia o le leipo le fai ungo le na vai ke ia o la ai lunga la vole sunga ya Tuilaepa ma le ai lunga foi la vai sunga ya fia me le fionga ya fia me wa o ta i o va na fa fai o lona winga e pa u ala ia le sa mala i le u le fao i le sangata o ile o le o le ale ai sona sao i le fai o le mea sao le fai o le mea tonu ia le fai o se awa le fi le moi le sato o tunu pe au o tu iai awai i lo wantele to nunga to le fongo tialo it's very crucial ia le a fo i le asole le so luse fulu pe ata o fi pa meni wai si le fo ia le o mona vala awe ele sunga ya Tuilaepa ia tangata lango mala vole HRPP e anga i mai i malai te fau de sole e anga i mai o mai e fa no molongo i sau no o le aso na i mai sau no lang a le ultima ho fau i tanu sia ia file mu na lucia ia file mu awani ia se lima ho i le e lafo i lunga i le aso ia ai ia maua uma e sangasa se a o ngalele ia maua le anga o le file mu ma ia fatasi mai tele anga o le tua ia fa penao le muli ta ia le tato tino o pe ona fa vai ia le tato tino o le ele anga tato te pe pese ia so uma o le tua e fa vai ia Samoa o le tua e fa vai ia Samoa ai le ma fai ia ona tato fita mofi ho ile e fa tino na vai ngale ma fai ona tato fita mofi fa tino vai ngale fa vai le tua ia Samoa o lona minga ele ia se me fo ile le ngase ia i se aso le a fa penao na ona tu fa tasi ai tato tu e o mai ia se i fa longo ma fa fongo fo i saunanga ia o le aso pe ata ua fiel par me me tato tu
o sa una manatu ia i le mata upu pe ona langa to le fo i le tulanga la ko e lo tilo ia i le ngaso longa upu fai le tato o tuno o a pe se i ia ole mele pe fo mele ole wa le va fo i ona sauno fo ia ta i ole va ngo fa upu fai le fast a mato o tu lo tonu ia wa tutuli uma ia tanata ni fa tu ese mai ile ia tanga le fenga ruenga le mano a ole ia se manatu ko ile you know it's a reconciliation o se fa le linga a wa te le ale mele sa le tupu mai o mai timi ni ole la mele sala no ai se ta i le fa le linga the reconciliation o tato o tunu wa o melna e sa tauna nga ia le tato o tunu u ile nei timi a wa meio porque ke fai a uma to a to e vesi fo ile si di mata usanga le o lo mana ia ai le temi ne tauna tala no ai e re nga te na sa ili se awala ia file mo ai mele ia ai fa pe na ona sa ili se awala e to e fa le ai le tato o tunu mo le anga ngai uma ai mana tua fo o le lava o lo yele sa to mauto ave le ai o Samoa e fa vai le tua o le tua ia na file mua ma le fai me ton ma le mea na mala na sa sa ona tanto muri ia ia maua ia se tonu le lei mata upu ia tanto mo fo le nai le file mo ia mata to sa vani ia le file mo tanto tua ia e manu ia ko ia sato me fai ia o so na manatu le mata upu pe ona Samoa i to le fo ni tu la le fia ia ma lo la o te no ana fa pe a futa an fa pe le i le sunga ia nu fa pe ia ta le fato ina ia te nang lum tu ia ta le fato fa lum tu ia te nang tu ina awa bisa ya la we na to fa a la ta la au ta fo desi o le na lo te do o le we ne ta to au fitu sia ne te ta la fa tangata ia finale ia e pe fo dinga me te futia e te tu sala o do ma atano pe fa ya se sa no mai o le mene pe o ka mo ai fo se si manga kwa e kusama le talango mo fo atano o le kau nga fai se feu kanga inga a taita a fiame ma Tuilaepa ia whakasima le ao malo fai se la ko whiro inga o la koua ia e leirunga a le leirunga o le leifo ilalo kusa la fai se la koua fongo a la kou e iei ma le ao malo kuku ngai le aso ala le ala whakasei fo le la kalo fo po le ale kulanga e o mai i fo awa e o le fo la le sa o mai Tuilaepa o la ko whakauko e le ao le malo ia ai aki kila fo ia i le whaawai kusa malimele o mai whamsingonga o le o umanga whakauko le ia le vaiwa whakauko le palmia ia masui ume whakauko whekalai whaila o le kule o le fongo o le kuangai e le English means kai se palmi longinga whakauko le fongo whekalai le o ke leo i o le mesi o le mele la kupu i ke i upe i al mele i Samoa ia atanoa ia ia longa pole ia e whapenga fose langonga ke i awe isi nga mea ia e kere kurou lama kere lau le mafofau ke i awe walo fo i o ke i awe kupu se mea ia kupu lori vesi o kako tunu ai ese le manga ia o le au fo le malo a fo fonga mai ia ma fo kuku ngai lang ko fa nga ke val au dia inga ka e rua ia fa sa la ko kalo ia a fa pe mai ala o malo o ke misalo o me kon fai ka kia le fai unga le fam singonga o le o ia le fai unga le fam singonga a le aso le la kala lo ia i per ka ko fo o le a o wakula kala ia le fonga ia o fai le o kulanga masang o a whakauko inga le fonga whakalai ia ma le sui fonga whakalai ia o a fo whakauko al palmia
ia o nga saulo la i o le o fo fa ko uma i su yo fa ka se su yo mo fa ko mo ia ku sala ia i lo ma fo ia nga ko ale ala al mela le la fa ingi da sola pe yo ma sol salo ka ko fo ko vai ke ia wo ko fa pe mai fo ka la i lo we ngai e fa si sila ku o ko uma ia e le fa ko yo la ko yo fa ku palo ko ku malo o ka so le se o ke le ro po la me ku karinga ka ke le nga mea e pe e ka ku ri a fo inga mea ka ke mang ya Samoa a wangi ku pu me se mea e makanga ka ku isia ku pe o ia ku e fa pe nga mai wa ve se fa malo si o vai mai si mea e pe o se ko e kalongo ko ko le foi ku se lo fa fsiri ale foi fa fo me le fio ya te no ia nga le sa kalomena ko fa ia ole fsiri pe fa pe o ro a malo ka ko po le ala no move le la fai po la lo nga yo inga la fai ku langa le o le ala mo manga kala me ko fa ma pepa ku pe la fai ya le feu kala mal ko fa le feu le pule atano on me kas pe finga le kilo finga le fa kwang e mo like le faio no fa kwang le fa ku de media al visidi pe fa pe o le malo al visidi nga ya le se me e ai no ma ka ri lu sa mo ya ke wa ya a fa ngo fie ya fa lo ngal venga aba pe o le malo o le ma le vanga o man ngem ka o lea mo mai fa masingo mai fa do mai fa masingo mai fa foi ko lima le na mo ko kupul veves o ye calor fo fa me fa vai e calo le malo e pu le kemi mal me fa ya o fa vai nga lo fa lo ku ne e sa wa ya ava pena o le ya un malo anga pe o le malo calor fo calor fo a ke e mai calor fongo afele e de fa pe no se fa se malo ani e de chapipi o le malo fo o le afa le malo le i le chapipi calor fongo ma ko dia lo mo fa msong lo ku malo va ngale ale la ka fa su fongo wa afa pe le calor fongo a ya fa pe e sa o le mele sa ngwai o fa pe lo le va ma ko e pule ya apply lo fa msong ma ko dia la lo voi on malo di ko yo ko fam sung mo fa fa unga la le ve se me anga o la le malo ku lo wa le na malo ka ko malo anga fa ngo fie ia ala ia le fa vai o le fa vai ka ngo fa e fa pu va pe a kala ko far ka ma ngia nga ainga malu ko rum la fa nga a ka kala ko far ma ka yo le ainga ma ngia a wa ainga ko a ka kala ko fa sa o ma ngia le mu a ka kala ko fa le pare bia ma ngia moka kala ko fa fu kalai fa pe nga ka kala le ko fa masingo fa pe nga ma wi ka kala ko fa a ka kala ko fa le manuel maro Samoa le fionga le kamainga le fionga le ko ya anga le fionga ya ko mi fango va le ko so la vile dua a ka kala lang ko fa ma wi Samoa nang le ko ma fa vai na me nang ma le lenga le knock back vai nga le ko sa le si ma le lenga le ala vai fa ficar vai le ala kakala lang ko fa olha kalol fongo ale o ye kalol fongo le lai wanga mo I kala kanga kai fa fo le o pelo so le fa vai Samoa o ke mi konguange ava pe le ai lo wai fa masingo me fa kalol fongo Samoa o mai ani o mai na le malo le fast e mai ale chapipi o le malonga o mai fa ka kong ale o mai le fast de simo yai vai va ka ko wa ka kalon fong wole fai na fai me uma ala me o la fa mai pe pala mal malo awle saulo fai am kiukeia kalon fong uma longa kalon fong o ia ava pela e on va ngale ave o fa misinga ala vi fa misinga fo le la ko e pala ila se va ai la po ai sa pe sa o le malo pe sa sa ti la fe to ai loi o le mena ngale fe ko kala a kala ko fa le ko mang wi lo lang ya o le ko fe lo lang a kala ko fa le malo o le ko fa nga fe me sa le me sa ku la I mai o le fe ku la I mal ke mi ngai a tanga ki e le sunga ya ku le e pa ka
Kau wamo ko kasi ngai fa mai moi. A ka panga kia le HPP I vai so uma e campoi. Ke kau ngalo fa kasi. Pe levo pe mero e sangoi. Kau ngalo fa kasi. E de kau fa mai pe pala maru ke mingi. Ke mingi kau ku lai mai lo olonga ke mingi. Yo e fa pe kau ke mi kong wa ve shira ku. Ke mingi. Lo ngala fa ka se ve shira ku. E ke fe kau. Ka kala lo ko far ke mingi. Wa man mara lenga ile ai. Ko sau ni sile ai. Sau lo ngai. Ne na sau mai ngai mengi. Ola me ve ka kulai malonga ia. Kulai malo fa pelo malo. Ya la kulo le malo. Kalau fongo lo mara lenga le. Kalau fongo le so le o mai. Ya pedal medek sa ngoi. Awu fa pe nga fi me ma kule. O mai uma. Ya o ka ko malo e makingoa ke fast. O vai le finga le. Famasingonga. Ya kulai o lo fetau I ma famasingo palangi ia. Ya a kongo famasingo palangi o a ngelu ia o le a fasa o fa vai Samoa. Ele ia sis kemi fetiap. O le no kau kala kuau anga o le malo. Nga kulai mai ia o le me fenga kar kangaka e fengo fie le kua. E le ai se am yo kong nga o le kua ia nga am yo kong. La lo fa vai o ka ro fong. La lo fa vai pule o kemi ka ro fong. Lalo fa vai o me ia lo ngol venga le ko kwa ia fa me wole fe ngol venga ya o fe ko fa kali o fe me ave nga fa mai pepa o fe me ave se le ngi me lu mangala mi ko ngode ku ra mai lo da malo o la nga kali anga o la malo kalo fong e pule ia pe ku lo la so dos fulu pe de ona mal fa vai la me fe e fe je fa vai o fa vai fa ka ko kwa Ya, sao mo mai. On melanga lewo o eles fa kuama. Pa wale me yai fa me sa. Le lai uanga ka kong ka ka ele se pa wale malo. Onga le fa mai pe. Ke mi kong nge mga mi e so swangi o ka ma le ku. Le ha o malo sa mo o lo yai kupu mai e le ku fa mo ngeng le ku lo lalo le ha o malo ku lai malo ke mi ngai. Kalor fongo o I su e la mi kong fesili lor fam singonga o e pule ya me la malo o de wa kuwa mangola malo vanga dia o pista ngene me Pisai. de wa so kong wa mek sa ngoi wa kuwa mango e de kan kuwa mango fai me sa o me sa o ngama fa maong la me la kinga ina nei kanga ka ko fusu de le ngi me o le van ka ki ku la fo o I foi ka ko kilo ai e lo ia se pau le malo o lo ia pau le malo I la ka ko lo fa mau ni ai mau mea e lo exercise singal pau le malo ala ngo fo mai ala ke mine ka fa kingo ya ke fa kingo ko fa sa o la wanga ia mo ma wa ya kai lo ia ya o la nga manga ki ai ke mine la malo ku lai mai pe ia pese de ngo su me la pese me ki se ko mo tu lai mai ya la unga Ano. ya lo kada tu ma o kero ya o final de ya so a ila o fianga de pule ya amaika ko news dangai o leiva e fa sa ngama ko fa i de wala e le o te vai tu lo lu fule a o malo de tato news ma vai tu do langa ke o sata se sio ma o lango leiva ka ka wela ang maksa ko ngai stadia ya lo fa sta ya ai fa te lava mo lava no le ia fa fonga mai lo wa hoi le fa fonga anga le tato tunu le ngato New Zealand o Samoa nei ia me se foi o isia tunu ia Australia ia te to ina ia ma America mai se tunu fa pena stai le fa fonga mai le tu la o le fiafi nisi o tala au a foi lau fa fonga i le tu la o le fiafi ua famani mai le tamai tai pale mia fia me na o mi mata afa o le so tolu o le masino se tema aso rei le vai so nei o le ato e fo iai ia langa duenga le loi e sili ma le fai lau tusi o le fono a Samoa i le mai ai o le lua vai aso sa fa malo le tu mawai ia le loi e sili sa vale noa ma River Annandale Basin na fa dia e fia me o lo fa malo lo foi le tu mau ona ua le aiso na fa tu tuanga ia sa vale noa ona sona manatu
ua le ai se whaatuatua ngai mawhai ai e savale noa o na whaataunuina o na tiute whai I lalo ai a inga matutuunga o lana kontarate. O le mafua anga le wafo I lea e tasi na whamarolo ai le tu mau ia le whailau tusi o le fono a Samoa le sunga fo I a tia 5 gram tuana le lei. Na paulava ia le mafua anga ai na whaadia le tusi le pāremia fia mena o mi mataafa ua whai ai ia lana whai unga. Peitai na saunofia me o lana tusi lea na awe ia savale noa matiatia o loo avatuai ma mafua anga o le whai unga. Saunoa le taitai o le tuangai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ua ele te o ia I lea whai unga na whaia I le tamaitai lo ia sili ia ua levo na taitai ma o le whasa o savale noa lava mua o na whaatea e le whainga malo o le whaatuatua I le tua Samoa o tasi. Whaalia Tuilaepa o le fia o le fast o na o savale noa sa tau la mua e finau e soli tu la fono le whaatautonga lea sa whaataunuina I lalo o le whale ie. O lo iei le manatu o whea me o le atali atu savale noa ma tia I yana mafuanga ua tuuina iai la ua a o le whaia se whai unga mautu. E le iai se whaadinga mai lea wha salaunga le malo le whaas e ta wai po oai o lo a vea masui lo ia sili po le whailau tusi sui whailau tusi o le fono I le taimi nei. I le whai unga o le whasota inga mai a fia me na ia ta wai o le a wha au pea o na ngā lulue I lana whainga malo ma leu whainga renga le malo po le pisasi I ngā lulue whi oe ai I le maulunga e te tawai e whaatinoi tiute ma le tonu a o folau pea le sao Samoa I le nei teimi. O le asfori nei e whaamutai le whaamarolo le tu mawino le loia sili le malo savale noa ma River Beach e Manendale le an amata mai I le Sailele mua le asolua se fulu o kusalua a whelua tasi. O mafuanga ua whaamarolo le tu mawai savale noa na whaalia I se tusi atu o le tamaitai pāremia fia me na o mitaafa o na o le ai o se whaatuatuanga ia savale noa I le whaataunuina o na tiute. O nisi fo'i o mafuanga ua mafuai lea manatu o fia me o na mua o le a waiatu o savale noa I le whaatautoina o le vanga whaapufai le fast lua o le a waiatu o savale noa I se whanotanga a mata a le whaatuatua I le tua Samoa o tasi ma whaululunga o matanga duenga ma whaaputonga le malo I le aso lua tolu o mei. Tolu o le ai o saranga yoinga e pui ai le whaamasinonga mai oso whainga le teitai ma le vaenga whaapufai ale HRPP. Na talo sanga ina le loia sili I na ua ia maua le tusi sa ia talo sanga ina I le pāremia mo se whailo inga e whaamanino ai le mafuanga na mafuai peitai o le tusi lo na lua e wha mautuai ia le tusi mua mai a fia me na ta wai e savale noa o sili atu ai le lea lo ia o na e tatau lava o na la whailo ai mua ma wha matalatu ana mafuanga na whai ai sana whai unga peitai e le mana o fia me la te whailo ai wha au pea o na whaatino ana whai unga e au noa ma le soala upulenga o le mata upu. Na sauno fo I savale noa o lana ngā ruenga o le whautuaina o le whainga malo ma uia na ulua I tōwhia I le tausanga na tea I lalo o le vanga whaupufai le HRPP ma o lona tiute o le whautuaina o le malo I le nā taimi. Wa matanei e le whainga malo o le whaas le tāpaina uma o konkarate whainga ruenga a whaululunga o matanga ruenga mwhala putonga le malo ai manatu sa tatau I le malo le fast na fisiningia pulio e langolangoina le HRPP matala no iai
pe tai na sa no fo sa wale no o lo ye so na manatu e fa fa nga ngaina se lo ia e sa o ina langa tangi I mea uma ua tutupu ma le awala ua wia e le fast e fo iai whawhitauli a e le sala noa ma whesilingi ai o ia. Wo atu I le fitu whaululunga o whanapuputonga ma tanga ruenga le malo o whaamutaina pe whaamalo le tu mau taru o na ngai le whainga malo le fast e mo tu sia so tanga mga ruenga ma tangata whainga ruenga sinia le malo I le tūlai mai I le whainga malo le fast e te ia le whainga malo Samoa. O ia whaamalo e au fiai lo I sidi le malo sa wale noa marero pisa Mandale tia Graham tua lau le lei whairu tusi o le palemene le fionga ia awhamasanga le pula le masanga ruenga tina tamai tai le fionga ia le asi o sio Oscar Malielegaoi le pule o le pule le matanga ruenga o le leo mawhale pui fui a wa ili e Ken Kyle ma le sui komisina o le komisia tangata whainga ruenga a le malo au lua Samuel e nari o le tamai te pule le matanga ruenga o tina ma tamai tai lea na una ia le sawali te te le SRPP o na o la fonga le presidente o le fast e le au mai o tamai tai I le malai mulinu ti iai mo li ai avane le au manga sa Malietoa ma sa ATUA e fai po le a se la tau mea e fai iai I e tamai tai. Pai tio foi fai lau tusi o le fono au fai tu la fono tia Graham tua lau lelei lea na musu e avane le ki o le maoto fono e whaatau nai le whaatau tonga a le whaatau tua I le tua sa Maota si ma le komisina o fai ngā pānota le fionga fai malo mtu mua Matthew le misio I le whautua inga o le ao le mano mo le se 10% o sui fai pule e mawai le si sui e pei o na ia I le tūna fono whaavai. O le aso whaleile na te nei na whaamawai e le pulisiri le matanga ruenga tupe le a tionga ia le asio sio whaasina Oscar Malielegaoi mai lona tōwhinga. I se whailo inga le asio sio whaasina malana au whainga ruenga I le matanga ruenga le tupe ai le tuua le matanga ruenga na ia whaapea mai ai ua whaia lana whaai unga e whaamawai loa ona ua uma na whaatonu inga o ia e le minista o tupe e ta tau ona whaamawai. Ua te ena mano se le pulisili o company vaa a Samoa se Yuli Valele a Samoa se Yuli Alvin Tuala tua inga se ma le tau whaaleanga ua whaia e le tele o tangata matutusinga I newspaper ma upenga ta whailani whaasanga I le vai vaa le fau o le Samoa Airways lea o lo paka nei se manai Valele I au se talia. O le tele o tua inga e whaapea o le Valele na umai e le whainga malo al HRPP. Na sauno ai se Yuli ua tau lea ngai nai le ngō le lei o Samoa e le whaisea tele o lo iai I lea company le malo lea o Samoa a toa ai manisi ana paanga I le mai tau iai e isi paanga I fafo ma ua le ngata I na ua tau lea ngai nai le company e le Samoa Airways ai o le tele fo'i o tua inga e le moni ma tau whaasasea ngai I le company whaandele Samoa. Samoa fo'i se Yuli o tua inga whaapea e le saua ia I luma le company whaandele Samoa ona o le saunga le mu ua matua I tua ia e le moni e le sunga ia se Yuli. Whao popo se Yuli ana le saunga le mu le whaandele mo whemalanga inga e le mawhai lava, le mawhai ona lele e se mai Amerika a ngai mai I Ausitania lea o lo pakai I le teimi nei. I le tua inga e le saunga le mu le whaandele na sao noa se Yuli e se uma whaamatalanga tau whaaleanga ma ua maea o na avane uma ia pepa whaamaonia e whiarua iai le whaandele mai Amerika nga I Ausitania. O le whaandele fo'i e fōlava e le lewa o na whaonga. O le whaatali la I le teimi nei mo le siaki ina whai o le whaandele a le Samoa Airways o na whaataunu o le siaki ina o le whaandele e whiarua iai I Samoa ma o le a whaatuai o na whaataunu le nei ngā ruenga
ona o le whaamuni o pēr o sa o le COVID-19 ma ua longo ina le Samoa Airways Company o lo whaataunuina nei ia siaki o le PASO ma le CASA a Ausitalia ona maua loa lea o le avanoa e malanga mai ai le vaani le fou a le Samoa Airways i le mataupu o le vaa o le whaangaio ia o le vaa o paila se Samoa e whaakoina whainga malanga le Samoa Airways na tani fo iei se iuli o insinia le Samoa Airways ua iei le anga vaa ma le whaatua tuaina e whaatino ai le lātou ngā ruenga ma ua maua whailonga tāla whengai lātou te ngā lulue ai i le whaatino ina o le siaki ina o le vaalele o le pi fitu tolu fitu valusalau ma le pi fitu tolu fitu max ua tautino fo'i e se iuli o insinia ma paila te uma o le a whainga ruenga i le vaalele fou o Samoa Airways o tangata ua uma o na pasia i aro lātou wanga waa. Sau no fai u se iuli o tu ua inga le whaavaea ma le moni whaasanga i insinia ma pailate o le Samoa Airways e le o se tūlanga le lei o na o tama whanau o Samoa o sauni mo lea ngā ruenga o la wia i le whaatinoina o lātou tiute. O le tātou tana whaai ua whaalia mai le matanga ruenga o leo ma whalikui e le iei se isi ua mōlia ina le mataupu lea na oso fo iai e leo te pisinisi i vaitele o na oni masausalonga o lo whaangaio iai mai lea pisinisi te whainga whaatori tū la fono e tu pepa ai le whingota o le funga ma le mao mo le whaatau inatu i atunu i whafo e ai i a saina. O le oso whainga leo masui o le matanga ruenga o whaatoanga i vai aso na tenei na tau fia mai ai e leo le tusa o le se fululua a feo tāna o le tau o ia funga mao ma o leo so whainga sa whaatanuina e le asto na i luas fulmatasi o kuso e le manatu o se tasi na whaalia le nei mataupu e leo manao e whaalau i tele lona suafa o lo iai ia se fete na inga i leo ma le matanga ruenga o whaatoanga pe na iai se tusi whaatanga mai le ofisa o le whaamisinonga e tuine i leo e oso whaiai ia le pisinisi. Whaania le sui komisina o leo papali i Mona Lisa Keti o lo o wha au o pēne suenga o le nei mataupu ma a whai o soli le tūla fono o le a whai aloa mō lianga o ilanto uma na fia. O fingota o le funga pe a whaatawatu i atunu i whafo e mauai se tau e lima se fulu tāla mai lava le lima se fulu tāla i le lua sarau lima se fulu tāla i le kilo e tasi ma e soli tu la fono se whainga e pu e nai ma whaavela ia ma whaatau i whafo ia i a fingota. O nisi o nei fingota na maua na tā ua e le matanga ruenga o whaatoanga ma whainga e la iti tele ma na ave ia fingota ma toe saa isi o ngā sami ma e mautinoa e mawhai lava o na toe whaasauina ia nei fingota. O nai tala na umawhai o ni tū whaatasia ua fōi le whaafonga mai e le tātou o tunu i le ni fōi tū la o le fiafi manuia i e whai mai ngā mālolonga o le pō ia a toa i fōi ma le rausu i se au mga ruenga o le ni fōi wa yaso e pei o na masa ni ai ia toe maua se avanoa ia i le fiafi o le asosa le vai aso lo momua ia e toe whaatau nai le tātou polkalame ia ai watu i fōi ia ma tātou tala ia i steimi muli ane ai. Pai o le tātou whisota inga le nama Samoa nei le nei fōi tū nao le fiafi ia whaafita iatu le whaafonga mai ia manuia lava ia taulumanga o le nei vai aso whaaso i fōi. Moli atu rangang whaftai tele i lau o fionga atanoa o oe o le pule o le tātou reitio o le kouwha mō e tu saima tala maisi o tātou o tunu ui le nei vai aso o whai uina i le so ia e o te ringa tele lama o tūtungia o tamu whai pēla o fionga ina ia o ao uma e tala nei o i meolo o tutupu si o tātou o tunu pei o na whaafonga tu iai o te lina fo ua Maria le whaafonga a Samoa o le ngata i nei Australia
ai so se tafa le lalolangi o lo la tō mai moa ma whaafonga mai ai i le tele o tala mata ngōwhie o la tō sila fia ai mea o lo tutupu ma o le atutupu isi o tātua tunuu. Ia o nei ai leo le tali tonunga atanoa ia lo whangia i le tua whaafulo pelo whaifua ma ua fo i le tō whamamau i lau fionga a wātiu te mawhaiva o whiangai i le ngata i le ngāluenga ia whapea fo i lo ainga ma le kalesia. Ia alo whangia le tō teimino le nei a fiafi. Ia maua se malolonga le nei. Ia whapena fo i na whamanuia le tua i tiu te mawhaiva. Ia ma whamamoenga vai asu fau. Ia a tātou whaia le a tātou tue whairo ai fo i pei o e saunoa i le fo i vai aso i le a sāfo i a sau. Ai le teiminei mātou te whatofa whasoifu atu atanoa. Ia, whai lau e le tu la fiafi futialo ma lau fionga tole fo e se vole suma ia mai. Whasoifu ia. Tō whasoifu atanoa. Ia, tole fo. Saloe ia nisi o ai di whai wina tātou polkam. Pea whaina e sauno ia. Ia, whai alofa atu whaile pa ia ma malo sio tātou atunu. E wa ai ala nganga fia aina la wale whaafonga le malo atunu. Langona ala fia ne yaso. Ia o lewa a matan tātou whai ase mea fau. Ia o leo te vai atu nei. E lea ia se tō whale tonu na tō whalawa a pule i fo te reo po abe ese ala vale YouTube ono se po te reo po whapalani me whapalau vale mai me nai mani e wha Samoa e rei loa e pālani de tato mina e maua lo oi wai whao ngā se upu sā i abe ese ala vai lātou ia malisina Harris tua e le tangata i o la ua nā le wōn wā loa ia o te i loa po lan mafuanga wōa i te owa e tōua abe ese me lunga tātou pokalami a toa tele lava le wha tuwha mai i la nganga nā le talo tuai whaftai tele lava tōanga le ma tō wha maruinga o le tātou whatatanang whaftai fo i na yusa i eisa veli o lātou i o le fast e ui lava whain tō tele le HRPP ma le tau tua i lunga ne a pei lava o sa veli o le whai me le lātou vaenga tau tali mai le magos ki o tu fo i o tuskusinga fo i o vaenga whau whai ia o le whape ngā lava ia a whape lava e te ilua te fia haru lunga tau vanga lea e whai whalilo ko mengi ia se temi fo i atu si mali i a tole foa ia tu e tu ule oi kongo ka longa ia e koe palau vale ia nanga le iei whai au tunga tātou pokalame mai mua mai ia au le mwhaina lau lau nus popole nanga leo koe kuaka reiva ia le eiva e whio ai leo e whaasa loa le koe whiroa i ka ngaka i nunga lau wale reiva ia me ranga ua whaapupua koe au ka ko mengi mea le lau sau whai te vea so akoa ia maka whamakala ku le skonga ai ia me lau sau vea so lea le ko mengi le sa whamakala kuia mo le koe lo whaanga i whina le se o whai au lea le whina le a whina le a whai au lea ia amosa o Reverend Visita ia ma whalitua ia vai ia le ana o mai lava ia o lātua ia o sapora whina le fia la vai wharonongo mo e fole tō wha tala mo le ekaresia ia atonu fo ia au ngā fo i le malamama o le whawhengainga ia au whapena nanga i reko mengi ni sau i ua whao e whawhengainga le pule laa koe whao fo i malungo le ai o pule laa ai o whawhengainga ia wha mai peipa lava ia whamarua tu fo i la uapito laa a vise mea whina le ia wani mwhaina o le ua masua wha ai anu nunga le tatu pokalame e nei whaitau le i whina le o lato whaasoa ia o le whai whaasoa atua au i putialo ma wha Samoa al whaasoa fo i o lisi o tu whine lisi tuangangi o lisi tamai lisi tina ma alofa tamari ia talatu lea tu i lewa noe nau whiunga le whaatonu ia mo tunanga masani fo i a whaamuna tatu pokalame Mano, ia o mai fo i te si ui ma tātou whamoe ma tātou polkalama i le nei aso ia le tō tere sitale watu i siangang whawhitai i tātou pāanga ma Samoa o poto ma whawhongwhonga mai o le na ua saunu atu ia le lipule le whionga ia tole a foa e tu sai le nei aso ma le tātou mawhutanga ia e mori atu lama le ngang whawhitai Samoa whai o le asau tō whawhongwhonga i se upu fo'i ua le tau tamali ia i lau tō whaafonga ia malu awe whale le poto ale tau tai ai sela nā tu iama ia e alofangia le atua le nea fiafi ia maua se tō whanga le lei tātou wala whai mai le tai au fōu ia whamanuia le atua i tiute whiau mga luenga ma whamamoenga i le nāwa i aso sau ai tātou tō e whedo ai fo'i i le asto na i a sau ia whapea fo'i ma le aso sa
pe a pule lofa le tua moli atua i lo to soifua ia ma so mātou wala ai le teiminei ia le pese le nei e moli atua i alofa anga i le to le fionga ia atanoa whalitua ma le ainga whape foi le pulenga le kou whamo ia ma Samoa poto o lo o tau mai moa ma whafongfonga mai i lunga o le tātou kalama le lea fiafi o le pese nei e moli atua i lofa anga ma tau wha soifua ia Samoa. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel Him